jienv. Zuqc faix fim ging hnyouv mbungv zuov jienv yie. Yie daaih nyei hnoi za'gengh yaac taux faang. Maaih mienh camv oix longc yie naaiv norm mbuox. Meih mbuo haiz maiv fienx mborqv domh jaax-zung, caux haih gorngv doix-bung lunx nyei fienx cuotv. Maaih dungx gamh nziex oix zuqc sienx wuonx ciouv. Setv mueiz nyei hnoi-liemh se maiv gaengh taux. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiex gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv. Aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonx baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc yie Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiex gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv. Aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonx baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc Njoux Ziouv Yesu. Tov za'gengh mienh muoz mbuo yietc zungv oc, haiz longx hnyouv baengh orn aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz naaiv oc. Ih muonz se benx ndau wuov 9 hlaax 30, 2022, duqv nzuonx daaih buangh doic yiem norm hnoi se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Ziouv. Yaac ndau wuov ih muonz nor ndau wuov yie mbuo nyei ndau wuov hnamv haic nyei dauh youz oc, Lai oc, Lai Jiem fin-saeng. Naaiv ninh maiv nangc longx oc, ninh butv deix ndau wuov haa baengc, butv deix haa baengc. Yie mbuo mv bung heuc ไข้หวัดใหญ่, ninh butv deix haa baengc naaiv. Ninh zanc ninh se duqv hitv kuonx yietc hnoi oc, bun ninh hitv kuonx yietc hnoi. Liuz se bun ndau wuov Jiem En fin-saeng daaih div taux Lai nyei gong. Naaiv nor, za'gengh Jiem En fin-saeng oc, fin-saeng aac. Za'gengh oc, fin-saeng. Za'gengh zungv fin-saeng oc. Liuz nor bun fin-saeng caux Zanc Dinh fin-saeng caux yietc zungv mienh muoz oc, doix maiv jiex ih hnoi div jienv Lai Jiem fin-saeng tengx zoux jienv ninh gong mangc gaax zoux duqv mingh nyei fai, mbuo cingx jienv daux gaux oc. Benx nyungc lorqc laah, ndau wuov yie heuc Sen hnangv oc, yie mbuo benx hnangv gorngv yie benx gorn, benx muoz, ninh heuc gorx-kaeqv, yie heuc ninh heuc Sen hnangv. Heuc Sen, tov mbuox dangh mienh muoz gorngv, haaix nor laeh naaiv oc. se heuc nduov waac, zien-zien nor 11 fin-saeng lorqc, mv baac duqv caux, duqv heuc ninh daaih dengv ih muonz dengv laaih yiem naaiv se longx hnyouv haic, se longx hnyouv haic oc. Nor nduov waac bun nduov waac fin-saeng mbuo gorngv waac jienv deix mienh muoz fai? Zeiz nyei oc, nduov waac jiez gorn mbuo bun deic-bung fin-saeng gorngv deix jiez gorn zipv mienh muoz oc. Longx hnyouv haic duqv buangh mienh muoz. Ih hnoi a'hneiv duqv buangh wuov Sun fin-saeng oc, duqv juangc jienv yiem naaiv caux mbuo porv mengh Ging-Sou aengx ndau wuov tengx jienv yie biux mengh deix duqv ndau wuov gorngv mengh nyei dorngx tengx jienv fin-saeng mbuo yietc zungv oc, liemh Zanc Fin fin-saeng, liemh wuov Zanc Zoih fin-saeng, liemh Kaeqv fin-saeng oc, jangx taux laai nyei oc, ninh se mv longx, se bun qangx ninh duqv hitv deix kuonx longx nyei. Hnoi duqv buatc mbuo oc ih hnoi. Nor, ndau waac laaix hmuangx caux ninh gorngv waac lorqc, caux ninh gorngv waac nor ninh bueix jienv ndiev ndie sai biauv. Nor buatc ninh kouv nyei, ninh gorngv kouv oc, gorngv kouv oc, ninh gorngv lamh dangx qiex nyei, ninh gorngv, yie naaic gaax, Ei, meih naaic mv zeiz duqv ndongc naaic haah, meih naaic hnangv gorngv janx waac nor gorngv orn aqv meih fai? Mbuo mienh waac nor gorngv meih hnangv gorngv oc, zoux siqv, zoux siqv aqv meih fai? Zoux siqv. Nor buatc ninh za'gengh kouv nyei lorqc, yie gorngv qaqv caux ninh bun ninh nangh kouv nyei. Liuz nor se ih ndorm ih muonz oc, ziex jaang nor caux ninh gorngv waac nor, gorngv ninh longx deix henv deix nor, mingh nyanc hnaangx haaix ndau duqv deix nor se, mv baac jaang nor se mv gaengh nangc henv, jaang nor mv gaengh nangc henv nor se bun laaix hitv buonc. Ziang naaic nor bun deix ziangh hoc meih aengx bun deix wuov ziangh hoc fin-saeng gorngv deix waac fai? Hnangv naaic mbuo wuov tov deix Zanc Zoih fin-saeng oc, aengx caux mienh muoz jiu tong deix waac oc, gorngv deix waac. Wuov, a'hneiv duqv buangh mienh muoz, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo i biei dauh. Zuqc wuov nor, jienv laai gorngv cuotv horqc morc daaih nor fai liuz, a'hneiv zipv mbuo ganh bieqc daaih juangc jienv zoux gong liuz, a'hneiv mienh muoz bieqc daaih caux jienv muangx, caux jienv kauv hoqc, yaac fuqv fin-saeng njaaux oc. Laengz zingh yaac a'hneiv zipv mienh muoz oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaic mbuo aengx bun qangx ndau wuov Zanc Fin fin-saeng oc, aengx zipv deix mienh muoz oc. Naaiv nyei zorqv yie taux yietc zungv mienh muoz doic oc. A'hneiv aengx ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx duqv ziangh hoc longx haic bun duqv bieqc mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih duqv buangh mienh muoz gorngv waac. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv mienh muoz doic caux jienv mbuo yiem dienx taaih naaiv jiu tong gorngv waac juangc jienv muangx yaac fuqv saeng-die njaaux Ging-Sou, taan Ging-Sou. Laengz zingh camv. Fin-saeng mv daan yaac fai fin-saeng njaaux lorqc, yie buatc mbuo i dauh mv baac tengx jienv tipv, tengx jienv njaaux yie mbuo haiz longx hnyouv. Tengx jienv, tengx jienv, yietc zungv zungv tengx jienv. Nor se longx hnyouv haic. Ndau wuov gorngv taux, ndau wuov se naaic gorngv taux laai nor dangh mbuo daux gaux weic deix ninh oc, daux gaux weic deix laai. Bun nzunc ninh hitv deix kuonx liuz deix norm, deix nzunc nor ninh hnamv daaih henv aqv oc, bun deix ninh duqv qangx hitv deix kuonx oc, bun ninh zoux gong kouv. Ninh gengh kouv nyei nor mbuo tengx jienv oc, nzoih juangc jienv hnyouv dangh mbuo daux gaux weic ninh oc. Hnangv nor nor ndau wuov dangh tov Zanc Zoih fin-saeng daux gaux weic oc, tov Zanc Zoih fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Daux gaux dangh jiez gorn mbuo dienx taaih nyei gong. Liuz naaiv fin-saeng maaih dauh nor ndau wuov, maaih dauh nor heuc, yie lamh zeiz Janx-Zei mienh muoz, ninh gorngv heuc Bungx Daanh Fong nor, mv bei, ninh zeiz ninh heuc Daanh Fong nor, ninh heuc Dangc Daanh Fong nor. Ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh, ninh nyei m'sieqv dorn maiv sienx Ziouv. Ninh ndongc haaix kuinx ndongc haaix gorngv yaac ninh m'sieqv dorn mv gaengh sienx. Ninh oix bun ninh hmuangv doic dauh dauh zungv sienx Ziouv nor, ninh gorngv heuc tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic deix. Naaiv yietc dauh tov fin-saeng fiev jienv ninh nyei mbuox dangh daux gaux weic ninh. Liuz nor aengx maaih dauh muoc nor, heuc ndau wuov Naaiv Yienc, Naaiv Yienc yiem ndau wuov Lamh Baangv yiem mbuo Taiv deic. Ninh mingh gorngv deix kuv fienx bun ndau wuov mienh muoz yiem naaic Lamh Baangv muangx. Maaih mienh muoz oix maaih hnyouv, oix haic nor hoqc jienv maaih hnyouv oix sienx Ziouv nyei. Mv baac deix mienh muoz nor haiz gorngv maaih baengc camv haic. Ninh gorngv maaih baengc camv la'haaix nor, corc maiv gaengh sung taux loz-jauv lo haaix naaic. Ninh gorngv daaih taux naaiv, ninh mbuo gorngv nziex oix zuqc mbenc daaih loz-jauv sung mingh fai nor. Se dangh mbuo nor daux gaux, se daaih mbuo tov zoih fin-saeng tengx daux gaux weic oc, nduov wuov, nduov naaiv Naaiv Yienh Muoz ninh mingh gorngv deix kuv fienx bun ninh mienh muoz muangx yiem lamh bangv wuov. Maaih dauh ih zanc kuv jangx fungx waac daaih gorngv ดาวดี มหาชัยทรัพย์ gorngv heuc tengx daux gaux weic ninh nyei dorn bueix yiem ลำพูน nyei โรงพยาบาล nor. ลำพูน โรงพยาบาล orqc, naaiv yie mbuo nyei Taiv deic, heuc ดาวดี มหาชัยทรัพย์ ninh mv longx wuov dauh benx ninh dorn oc, zanc-zoih fin-saeng aac. Maaih dauh wuov zanc-zoih fin-saeng aengx wuov heuc Jiou Mengh, ninh yiem Janx-Zei Guoqv orqc, tov ninh mborqv fienx daaih caux yie gorngv waac. Ninh gorngv ninh sienx benx guoqv lorqc, ninh sienx Tin-Hungh mv baac ninh jangc dorn ndau wuov hnangv jangx deix go Tin-Hungh naaic, tov daux gaux weic deix ninh. Ninh mbuo ninh yaac gox mv haih mingh zoux leiz-baaix fai hnangv naaic orqc. Heuc Jiou Mengh. Jiou Mengh liuz aengx maaih dauh gorx heuc ndau wuov Saan Hnyang yiem wuov Mborqv Donv Sakv laangz, mv norm laangz ninh mbuo mv gaengh maaih jiu-baang. Deix naaiv ih dangh se gorngv mbuo daux gaux weic ninh nor, mbuo tengx daux gaux weic ninh mv nangc longx orqc. Ninh mbuo siang-sienx mv baac guangc baengc mv nangc longx nor, mbuo gorngv mbuo daux gaux weic baengc jauv nor. Saeng-Cien Duqv Hingh nyei fai, saeng maaih dauh heuc Zaax Mbun Maa, Zaax Mbun Maa, Zaax Mbun Maa orqc. อธิษฐานให้สาบุญมาด้วยนะคะ เจ็บที่ต้นขา เจ็บมานานแล้ว Ninh camv zuiz mun aac. Zaax Mbun Maa camv zuiz mun. Hnamv daaih yiem Janx-Taiv deic-bung orqc. Mangc daaih haih yiem Janx-Taiv fai Janx-Lauv deic-bung fai maiv hiuv duqv. Zaax Mbun Maa. Zanc-zoih fin-saeng haih fiev norm mbuox nyei fai? Yie fiev deix ganh hiuv. Mv zeiz deix yie gorngv wuov, mbuo bun Zanc fin-saeng daux gaux nor fai Zanc-zoih fin-saeng nor? Zanc-zoih fin-saeng. Ok, hnangv nor dangh tov fin-saeng tengx daux gaux ganh fiev jienv. Hnangv nor se mbuo bun Zanc-zoih fin-saeng tengx daux gaux oc. Hnangv nor mbuo bun norm ziangh hoc Zanc-zoih fin-saeng tengx daux gaux oc. Yangh wuov maaih dauh yie mingh muangx mv hingh. Dongh wuov ninh dorn yiem wuom-muoc wuov dauh heuc ดาวดี Janx-Taiv mbuox ดาวดี. Naaiv yiem ลำพูน orqc, ดาวดี dorn mv nangc longx aqv. Zaax wuov dauh aqv, wuov ninh ganh zaux mun, camv zuiz mun, mun daaih lauh aqv. Se ih zanc ninh mbuo kuv jangx mborqv daaih oc. Maaih dauh heuc ga'naaiv daux gaux weic, maaih dauh Saan Meix, heuc Saan Meix yiem Janx-Zei deic-bung, gorngv ninh nyei butv baengc daaih, daaih Saan Meix hiuv duqv nyei lorqc, butv baengc daaih lauh naaiv, daaih ndau wuov muangx zou, muangx zou fin-saeng ninh fiev daaih. Maaih dauh heuc Saan Meix nor, ninh butv baengc nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo bun ziangh hoc Zanc-Zoih fin-saeng tengx daux gaux. Yie naaic dauh wuov Saan Meix zoux hnyouv nor. Saan Meix nor butv baengc, ninh butv baengc daaih lauh, ninh bun ninh sin mun lorqc. Mv dauh naaic ninh sin mun se, ninh sin daaih mun daaih lauh aqv. Ninh zanc-zanc hnangv gorngv nqa'haav aanx nor, ninh gorngv haaix jangx maaih norm gaeng gongx nyei diqc daanx nor, ninh gorngv baengc jaan nor, baengc jaan mun, baengc jaan mun, baengc jaan. Zoux bun sin mbiex. Hnangv naaic nor mbuo bun Zanc-Zoih fin-saeng oc, mbuo lomh nzoih tengx jienv zengc njiec wuov deix nor mbuo longc hnyouv oc, juangc jienv daux gaux yaac juangc jienv jouh Tin-Hungh oc. Mv gunv ninh mbuo yiem wuov mienh muoz-doic yiem, mbuo mangc jienv nyei oc, mbuo lomh nzoih caux jienv daux gaux sienx gorngv Tin-Hungh yaac muangx mbuo daux gaux nyei waac nor, mbuo tov Zanc-Zoih fin-saeng oc dorh mbuo liuz lomh nzoih jorm hnyouv nyei caux jienv daux gaux oc. Hnangv naaic. Ok, mbuo tengx jienv oc, yie mv nangc nzoih, mbuo dangh yie gorngv mangc gaax. Ninh mbuo gapv hnyouv oc, gapv hnyouv daux gaux jiu Tin-Hungh. Yie mbuo nyei Zaangc Diex, Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo, tengx yie mbuo maaih baengh orn. Yie mbuo ih ndorm fai ih muonz yie mbuo aengx duqv biaa juqv dauh aengx juangc jienv yiem naaiv kauv hoqc Ging-Sou. Bun mienh muoz yaac juangc jienv kauv hoqc Ging-Sou. Yie mbuo a'hneiv haic Ziouv. Ziouv longx haic bun yie mbuo maaih dauh jiu mengh, wuov, ninh qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie mbuo mv haih zoux mv baac Ziouv hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux, hnangv nor mbenc. Ninh nyei mun yie mbuo yaac mv haih zorc. Ziouv haih zorc hnangv. Yie mbuo tov meih tengx ninh oc, tengx ninh haih duqv Tin-Hungh baengh orn, duqv Tin-Hungh zorc ninh haih duqv longx. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv muangx haic yie mbuo mi'aqv. Liuz jiex mingh maaih dauh ndau wuov Saan Hiaang, Tin-Hungh yaac hiuv duqv ninh nyei qiemx zuqc. Tin-Hungh buatc ninh nyei tov nyei jauv, ei ninh nyei sienx fim, haih ceix bun ninh zorc ninh. Tin-Hungh haih zoux duqv hnangv. Yie mbuo benx kaux jiex mingh maaih dauh ndau wuov, yie jangx duqv ndau wuov, ninh, mv dauh naaiv, tov Tin-Hungh ganh tengx ninh zorc ninh qiemx zuqc nyei. Yie mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv nor zoux, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Yietc zungv naaiv yie hiuv mv zuqc ninh mbuo nyei mun, mv baac Tin-Hungh zoux jangx mv deix fin-saeng gorngv taux ninh mbuo nyei mun wuov, Ziouv yaac haiz, Ziouv yaac hiuv nyei. Dongh mv dauh mun, ninh nyei mun wuov norm dorngx, Tin-Hungh zungv oix caux ninh yiem. Ziouv yaac tengx jienv ndau wuov, mv dauh ndau wuov, Dauh Wang Ndi nyei dorn yiem Horqc Morc, Tin-Hungh bun jien ndie sai maaih za'eix, bun zaah dimv nyei mienh yaac maaih cong-mengh, maaih suonc hnyouv lorz ninh baengc, haih bun ndie ei duqv zuqc. Tin-Hungh zoux duqv ndau wuov Saan Meix sin mun, jaan mun. Tin-Hungh aac, Ziouv hiuv duqv Saan Meix nyei baengc. Tin-Hungh haih zorc, Tin-Hungh haih zoux hnangv. Yie mbuo mv haih zoux, yie mbuo tov fungx bun Ziouv, tov kaux Ziouv ninh lorz taux yie mbuo, yie mbuo yaac daaih fih hnangv caux ninh fih hnangv nyei. Mv haih zoux nyungc, Tin-Hungh haih zoux. Dorh jangx yietc zungv yie mbuo duqv gorngv njiec naaiv daaih mv deix mun nyei dorngx, qiemx zuqc nyei dorngx, qiemx zuqc Tin-Hungh zorc nyei dorngx, Tin-Hungh zungv bun ninh haih zipv zuqc Tin-Hungh baengh orn, zipv duqv longx daaih, duqv Tin-Hungh bun ninh ndau wuov haaix zanc longx, Tin-Hungh haih zoux duqv siepv-siepv nyei longx fai njormh hnoi longx, Tin-Hungh yaac zoux duqv nyei. Yie mbuo mv hiuv haaix nyungc nyei mienh se Tin-Hungh duqv hnangv. Tin-Hungh tengx yie mbuo mbenc hnangv. Yie mbuo duqv fungx bun Ziouv ih zanc mv deix mienh nyei mbuox caux maaih deix nyei fim nangc mengh, Tin-Hungh haih mbenc. Yie mbuo jouh Tin-Hungh, tov Ziouv caux mv deix mienh muoz, dongh ninh mbuo tov yie mbuo naaiv caux dongh yiem caux bun Ziouv nyei baengh orn ninh mbuo. Ceng meih Tin-Hungh, dor ziex Tin-Hungh, daux gaux yiem Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor se laengz zingh cai fin-saeng oc, tengx daux gaux weic wuov mienh muoz maaih ziex dauh. Maaih deix yiem jienv naaiv nyei, tov mbuox mbuo yietc zungv muangx jienv nyei mienh se longx jiex wuov, gorngv zuqc meih mbuox fai gorngv zuqc meih mun, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Laengz zingh oc. Laengz zingh cai fin-saeng, laengz zingh fin-saeng camv. Yaac a'hneiv zipv mienh muoz yietc zungv oc, mienh muoz yietc zungv. Zanc naaiv maaih camv dauh yiem naaiv nor, daaih mbuo doqc mbuo mbuox cuotv mv hingh mv nzengc beiv oc, camv dauh nyei naaiv. Mbuo buatc naaiv za'gengh laengz zingh haic ziex dauh dongh ndau wuov fiev daaih bun heuc qaqv yie mbuo oc. Laengz zingh bun buoz-ndoqv nyei. Ih hnoi naaiv tov bun buoz-ndoqv nyei taux sen zingh fin-saeng lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Janx taux oc, mbuo lomh nzoih mv dungx la'kuqv la'jienv fin-saeng oc. Ok, mv baac mbuo daux gaux weic ninh, ninh laanh ninh hiuv lorqc. Hnangv nor mbuo yie fuqv fin-saeng bun ziangh hoc meih ndau wuov gorngv deix waac zieqv deix mienh muoz liuz nor, jiez gorn mangc gaax ndau wuov dongh fin-saeng daaih mbenc daaih wuov. Dongh fin-saeng gorngv taux fin-saeng nyei houx-dauh, gorngv taux haaix norm houx-dauh fai ih muonz ih hnoi. A'hneiv aengx duqv juangc jienv mienh muoz doqc Ging-Sou orqc. Zaah mangc naaiv Douz Yaangh Ging-Sou se benx aqc nyei sou, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv haaix dauh doqc mv buonv sou aeqv, maaih orn-lorqc, mbuo duqv hoqc jiez daaih. Mbuo buatc maaih camv nyungc dongh wuov gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, gamh nziex nyei, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv baamh gen nyungc-nyungc se ei jienv Tin-Hungh nyei ndau wuov dingc daaih nyei za'eix mingh. Hnangv naaic mbuo maaih Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv goux jienv mbuo nyei ndau wuov, mbuo oix gorngv taux domh naanc zingh orqc, se benx wuov Ziouv Yesu yaac gorngv yiem Matv^taai 24 zaang, naaiv Douz Yaangh Tin-Hungh yaac hinc bun ndau wuov Tin-Hungh nyei bou, Yo^han, duqv buatc liuz ninh duqv fiev njiec naaiv Douz Yaangh Ging-Sou. Mienh muoz jangx duqv nyei fai? Jiex daaih mbuo gorngv taux maeqv nqoi yiem da'luoqc zaang orqc, gorngv taux ndau wuov ba'gi yungh dorn maeqv nqoi mv deix siec norm yienx liuz aeqv, mbuo duqv mangc jiex daaih orqc, se ndau wuov daauh norm yienx aeqv, benx ndau wuov maa-baeqc. Naaiv kuaaiv fangx naaiv, yie bun mbuo mangc deix kuaaiv fangx orqc, daauh norm yienx se benx maa-baeqc yiem da'luoqc zaang da'nyeic yiemc. Geh maa-baeqc wuov dauh nanv jienv juang-zinx cuotv mingh hingh jiex hingh jiex gunv naaiv lungh ndiev. Naaic se ndau wuov mbuo duqv zaah taux ninh eix leiz se dongh yietc dauh hungh, dongh maaih lingc gunv lungh ndiev, yaac henv haic, maaih hatc maaz hingh jiex. Mv baac ninh geh maa-baeqc se, pou-tong maa-baeqc se mbuo buatc taux gorngv benx longx, mv baac ninh se mv zeiz longx, benx jaav nyei longx wuov nyungc wuov, benx wuov doix-dekc Yesu wuov dauh, benx domh hieh youz wuov dauh hungh. Ninh daaih nduov nduov mbuo, wuov ninh yaac maaih lingc maaih hatc maaz gunv lungh ndiev. Ninh zoux duqv ziex nyungc wuov mbuoqc horngh nyei jauv bun mienh camv gan ninh. Mv baac benx jaav nyei Giduc orqc, se benx dauh maaz, maa-baeqc. Da'nyeic dauh se yiem wuov Laauc Yaangh Sou da'luoqc zaang da'feix yiemc, gorngv taux benx maa-siqv. Maa-siqv aeqv, se ndau wuov geh maaz wuov dauh aeqv, zoux bun lungh ndiev maiv taaih baengh, maaih mborqv jaax daix jaax, maaih ndau wuov, maaih janx-zaqc cuotv daaih faanv uv-luv mienh, daix mienh la'haaix, maaih mienh waaic mienh, maaih mienh hnyouv waaic daaih, zoux waaic nyei jauv. Mbuo yaac hiuv buatc taux gorngv za'gengh maaih hnangv nor. Mbuo maaih deix waaic laaix buov in, nyanc ndau wuov ndie, ndie-biouv la'haaix. Maaih deix hnangv yie mbuo deic-bung naaiv waaic nyanc in-baeqc liuz mv zoux gong, bueix ndau laangh horngc mborqv biauv, luv mienh, maaiz congx daaih buonv jaax la'haaix, se maa-siqv wuov dauh zoux bun deic-bung lunc. Jiex mingh aeqv, maaih ndau wuov da'faam norm yienx, koi da'faam yienx nor benx maa-jieqv. Ndau wuov maa-jieqv, ndau wuov geh maaz wuov dauh nanv jienv dangv cuotv daaih, se ndau wuov bun cing taux gorngv maaih ga'naaiv faaux jaax, nyungc-nyungc oix zuqc nziang, nietv ciqv nietv cunx nyei nziang bun ninh peux. Daaih ndau wuov nyaanh zinh ndortv jaax, mbiauh hmeiv faaux jaax, liuz wuov nyaanh zinh mbuo zoux gong duqv daaih ndau wuov maaiz mv gaux nyanc. Yietc hnoi nyei gong zinh se maaiz duqv yietc nditv hmeiv hnangv. Liuz se gorngv mbuo mienh hmuangv camv, mbuo gengh kouv haic, ndau wuov maaiz mv gaux nyanc aqv. Yietc hnoi nyei gong zinh se maaiz duqv dien hnaangx hnangv. Liuz ndau wuov ga'lanv youh, wuov a'ngunc diuv la'haaix yaac za'gengh zuqc nietv citv nietv cunx nyei hmei orqc. Mbuo mienh longc hmei dungz hmei la'haaix gengh oix zuqc zanv jienv longc wuov nyungc. Se nduov benx da'faam norm yienx, maeqv yienx cuotv daaih buatc naaiv dauh maaih jieqv hnangv nor orqc. Liuz jiex daaih da'feix norm yienx aeqv, nduov wuov maengh lunx nyei dauh maaz cuotv daaih. La'geh maaz wuov dauh ninh maaih jienv daic nyei qaqv gan jienv ninh daaih. Liuz aeqv, zoux bun lungh ndiev mienh maaih oix zuqc daic maengc nyei jauv. Beiv hnangv nduov wuov maaih mborqv jaax, liuz maaih ndau dongz, maaih ngorc hnaangx, liuz aeqv, nduov wuov maaih wuon-baengc, zoux bun baamh mienh oix zuqc daic yietc gouv nyei biei gouv. Ga'beiv hnangv ih zanc mbuo maaih aav lamh hietc, nduov wuov hietc billion, nduov wuov oix zuqc daic 2 billion. Hiuv hnangv nor gorngv mbuo 2 billion naaiv se ziex cin, ziex cin, yietc cin ziux, wuov ziux, ziex cin ziux. Wuov mbuo maaih ziex cin ziux, hietc cin ziux nyei mienh zuqc daic 2000 ziux nyei mienh hnangv nor. Liuz aeqv, laaix deix laaix mborqv domh jaax nyei jauv, laaix nduov wuov ngorc hnaangx nyei jauv, laaix nduov wuov wuon-baengc, mbuo duqv seix deix mueiz yiem naaiv COVID baengc naaiv, se naaiv dauh maaih maengh lunx cuotv daaih, nduov wuov maaih wuov dauh ga'naaiv cuotv daaih hoic mbuo mienh maengc hnangv naaic. Naaiv se gorngv taux oix cuotv daaih nyei sic. Maeqv nqoi nduov wuov da'hmz norm yienx se mbuo buatc taux ih hnoi mbuo jiez gorn gorngv nyei jauv se da'hmz norm yienx taux da'luoqc norm yienx. Naaiv wuov dauh doqc oc, doqc gaax yiem Pa'ki Yungh Dorn maeqv nqoi da'hmz norm yienx se maaih haaix nyungc cuotv. Ih hnoi mbuo daaih mangc gaax naaic. Yiem da'juov yiemc mingh taux 11 yiemc, gorngv taux da'luoqc zaang, youz Leiz-Yaangh Sou da'luoqc zaang da'juov yiemc mingh taux 11 yiemc, gorngv taux Pa'ki Yungh Dorn maeqv nqoi da'hmz norm yienx. Jangx yaac maaih haa nyei. Pa'ki Yungh Dorn maeqv nqoi da'hmz norm yienx wuov zanc, yie buatc yiem ziec-dorngh ga'hlen maaih mienh nyei wuonh, se dongh weic zunh Tin-Hungh nyei doz yaac ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx zuqc daix daic wuov deix mienh nyei wuonh. Ninh mbuo heuc qiex hlo nyei gorngv, Cing-nzengc nyei, zien nyei, Nernh Jiex nyei Ziouv aah! Meih taux haaix zanc cingx siemv baamh gen mienh, jaauv win daix yie mbuo wuov deix mienh? Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorqv-mienh duqv zipv deix domh lui-ndaauv baeqc nyei, yaac maaih waac mbuox ninh mbuo aengx hitv douc baav zuov taux caux ninh mbuo juangc zoux bou nyei, caux ninh mbuo nyei gorx-youz, yaac hnangv ninh mbuo nor zuqc daix daic buangv soux mouc. Yiem naaiv duqv buatc taux oc, wuov, Yo^han duqv buatc taux ziec-dorngh, aeqv, maaih yiem ziec-dorngh ga'hlen wuov deix mienh nyei lingh wuonh yiem naaic ziec-dorngh ga'hlen. Liuz aeqv, ninh mbuo heuc jienv Tin-Hungh gorngv nernh jiex, cing-nzengc jiex. Ninh mbuo se zuqc daix daic nyei mienh nyei lingh wuonh, zuqc daix daic. Ninh mbuo zuqc daix daic weic haaix nyungc? Ging-Sou gorngv ninh mbuo zuqc daix daic weic ninh mbuo zunh kuv fienx, weic ninh mbuo ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx. Hnangv nor, ninh mbuo se dongh weic Tin-Hungh nyei doz yaac ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx zuqc daix daic wuov deix mienh nyei lingh wuonh yiem ziec-dorngh. Liuz aeqv, Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh mbuo heuc naaic gaax Tin-Hungh, haaix zanc cingx daaih tengx ninh mbuo jaauv win, dongh wuov daix ninh mbuo wuov deix mienh, dongh wuov ging borqc wuov deix, ging borqc jiu-baang, ging borqc wuov sienx Tin-Hungh nyei deix mienh. Naaiv nduov wuov Tin-Hungh gorngv oix zuqc aengx zuov douc, zuov taux nduov wuov ninh mbuo hoic jiu-baang, ging borqc jiu-baang, buangv ziangh hoc, buangv soux mouc, liuz Tin-Hungh cingx daaih liuc leiz. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv nduov wuov naaiv kang maaih eix leiz gorngv taux maaih domh ging borqc. Naaiv da'hmz norm yienx naaiv, mbuo buatc taux da'hmz norm yienx naaic maiv hnangv nduov wuov da'yietv taux da'feix norm yienx. Weic zuqc da'yietv taux da'feix norm yienx naaic maaih gorngv taux naaiv baamh gen cuotv daaih nyei jauv. Liuz maaih maaz, maaih biei dauh maaz yiem da'yietv mingh taux da'feix norm yienx, yietc norm yienx maaih dauh maaz, maaih geh maaz nyei mienh cuotv daaih. Yietc zungv nduov wuov yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev, liuz maaih heiv sic cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev. Maaih nduov wuov doix-dekc Yesu dauh, maaih nduov wuov mienh faanv lunc zoux waaic sic, daic jaax la'haaix. Liuz aeqv, aengx maaih nduov wuov ngorc hnaangx, aengx maaih nduov wuov nyaanh ndortv jaax la'haaix, nyaanh, Janx-Taiv waac เงินเฟ้อ. Liuz jiex mingh aengx maaih nduov wuov maaih ngorc hnaangx, maaih wuon-baengc, maaih mborqv domh jaax hnangv nor. Liuz aeqv, naaic se gorngv taux baamh gen, Tin-Hungh oix siemv naaiv baamh gen maaih naaiv deix domh naanc zingh cuotv daaih. Da'yietv taux nduov wuov da'hmz norm yienx nor mv zeiz gorngv taux naaiv baamh gen aqv, gorngv mingh taux gu'nguaaic tin-dorngh mi'aqv, dongh lingh wuonh yiem nyei dorngx wuov, dongh wuov mv deix jiu-baang mienh, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh wuov deix mienh, yaac dongh ziepc zuoqv nyei dorh kuv fienx mingh zunh wuov deix mienh zuqc daix daic. Ninh mbuo zuqc daix daic liuz, ninh mbuo lingh wuonh yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, yiem jienv wuov ziec-dorngh. Mv deix mienh naaiv, aeqv, Yo^han duqv buatc norm fangx, buatc mv deix sienx nyei mienh, jiu-baang mienh zuqc ging borqc, liuz aeqv, zuqc daix daic. Mbuo hnamv daaih nor, nduov wuov za'gengh se gorngv lungh ndiev, lungh ndiev maaih doix-dekc Giduc wuov dauh cuotv daaih hnangv da'yietv norm yienx wuov. Liuz aeqv, aengx maaih mienh waaic mienh hiaangx faanv lunc nyei jauv camv, aengx maaih ngorc hnaangx, maaih nyaanh ndortv jaax, ga'naaiv faaux jaax la'haaix. Liuz aeqv, aengx maaih mv deix nduov wuov waaic nyei sic faanv daaih taux yiem hnangv da'yietv norm yienx daaih taux da'feix norm yienx nor, mbuo Giduc mienh gengh aqc duqv yiem nyei nyungc. Se gorngv mbuo sienx longx Tin-Hungh wuov deix naaiv gauh zuqc ging borqc aqv wuov nyungc. Liuz aeqv, gauh zuqc daix daic aqv, weic zuqc waaic nyei jauv hiaangx naaic aqv. Nduov wuov Baulo yaac gorngv nyei, Ziouv Yesu yaac gorngv yiem Matv^taai nyei 14 zaang. Baulo yaac gorngv, gorngv nduov wuov taux norm ziangh hoc mienh oix, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ganh oix gox mbuo sienx Tin-Hungh mienh ganh. Liuz aeqv, oix guangc Tin-Hungh mingh hnamv zinh hnamv nyaanh. Liuz aeqv, oix dorh mbuo, dorh maaic mbuo nyei gorx-youz hnangv jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv hoqc zanc fin fin-saeng duqv bun mbuo mangc taux gorngv oix maaic gorx-youz nyei mienh wuov. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo Giduc mienh gengh zuqc ging borqc camv haic nyungc. Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh mbuo yiem ziec-dorngh ga'ndiev. Ziec-dorngh ga'ndiev naaic bun cing taux gorngv ninh mbuo naaic, ninh mbuo siev maengc daic weic Tin-Hungh nyei. Hnangv da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'luoqc yiemc, Baulo gorngv wuov zanc ninh aav lamh zuqc daix daic yiem wuov Lomaa Zingh wuov. Ninh zuqc ninh mbuo nduov dingc zuiz ninh zuqc gaatv jaang aqv. Ninh aav lamh zuqc gaatv jaang nyei ziangh hoc ninh gorngv yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'luoqc yiemc gorngv, Yie ih zanc zuqc ciev ziec, yie leih seix nyei ziangh hoc yaac taux aqv. Ziec dorngh naaic se ndo wuov I^saa^laa^en Mienh dorh ndo wuov saeng-kuv dorh ba'gi yungh mingh daix liuz, dorh ndo wuov ninh mbuo nyei, dorh ba'gi yungh nyei nziaamv mingh nzaatv naaiv ziec dorngh nyei jorng liuz, buov ziec gu'nguaaic. Baulo gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gan jienv Yesu nyei nyungc zeiv. Yesu ziec ninh ganh weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mbuo yaac ziec mbuo ganh weic Tin-Hungh nyei gong, weic zunh kuv fienx. Mbuo fongc horc mbuo nyei maengc benx ziec nyei ga'naaiv, ziec mbuo ganh weic kuv fienx. Hnangv naaiv mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo nyei maengc benx beiv hnangv ziec mbuo maengc bun Tin-Hungh. Hnangv nor, daic weic Tin-Hungh maiv nyungc oc. Daic weic Tin-Hungh kuv fienx, daic weic ziepc zuoqv nyei zaangv Tin-Hungh nyei zien leiz wuov deix. Hnangv naaic mv deix mienh aeqv, ndo wuov siev ninh mbuo nyei maengc gan longx Tin-Hungh, jiu-baang corc ziepc zuoqv nyei zunh kuv fienx, zunh jienv kuv fienx mingh. Maiv gunv maaih naanc zingh ndongc naaic hlo, maaih lungh ndiev ndongc naaic waaic, mv baac jiu-baang maaih deix dongh zengc njiec nyei mienh, dongh wuov gan longx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, corc ziepc zuoqv nyei zunh jienv kuv fienx mingh, ziepc zuoqv nyei zaangv cing-nzengc. Mienh muoz-doic, dongh deix mienh aeqv, zuqc ging borqc. Mbuo yaac duqv seix mueiz nyei mienh muoz-doic. Ndo wuov yiem naaiv America oc, ninh mbuo nqoi eix bun mbuo m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv. Maaih deix mv deix waaic nyei jauv, Janx oix daaih heuc fin-saeng tengx ninh mbuo gapv huon. Hungh jaa yaac dengv gorngv haaix dauh mangc ninh mbuo mv jiex, haaix dauh gorngv ninh mbuo mv tengx ninh mbuo nor, ninh mbuo bun cing gorngv mangc ninh mbuo mv jiex nor, hungh jaa zungv cuotv leiz daaih gorngv mbuo benx fin-saeng nyei mienh, ninh mbuo dorngc mi'aqv, oix zuqc bieqc loh. Canada yaac fih hnangv nyei. Maaih deix m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv daaih maaiz biangh, Yesu mienh maaic biangh aeqv, mv dengv ninh mbuo, mv tengx maaic biangh bun ninh mbuo, yaac zuqc wuonx loh, yaac zuqc ndo wuov guon ninh mbuo nyei ndo wuov poux, mv maaih leiz maaic biangh mingh hingv aqv, weic zuqc ninh mbuo mangc mv deix la'hlopv nyei jauv, ndo wuov ninh mbuo mv dengv deix la'hlopv nyei jauv. Hnangv naaic, fin-saeng zunh doz doix-dekc taux mv deix la'hlopv nyei jauv zungv zuqc zorqv wuonx loh, jiu-baang yaac zuqc guon nyei. Hnangv nor, gengh aqc duqv yiem nyei norm lungh ndiev dongh waaic jienv mingh naaiv, ndo wuov ging borqc nyei jauv gengh camv faaux. Mv baac se gorngv mbuo mv oix zuqc wuonx loh nor, mbuo guangc Tin-Hungh, guangc sienx fim liuz aeqv, mbuo mv cuotv mingh zunh doz, mbuo mv zuqc mingh zaangv wuonv Ging-Sou nyei leiz. Mbuo gunv gan jienv baamh gen mingh aqv nor, mbuo mv zuqc wuonx loh aqv. Mbuo daaih sueih mienh oix zoux waaic naaiv haaix, sueih binc mienh aqv nor, mbuo ziouc simv jienv mv gorngv taux ninh mbuo, mv souv, mv zunh taux Tin-Hungh nyei zien doz nor, mbuo se mv zuqc buangh kouv nyungc. Naaiv ndo wuov mv baac ziepc zuoqv nyei Giduc mienh nor zungv zuqc buangh kouv, zungv zuqc siev ninh mbuo nyei maengc. Naaiv se benx norm lungh ndiev dongh maaih ndo wuov koi nqoi da'hmz norm yienh nyei lungh ndiev. Baamh mienh muoz-doic, ndo wuov mbuo gorngv taux maaih deix porv mengh gorngv norm lungh ndiev naaic se jiu-baang mienh zuqc zipv faaux lungh mi'aqv. Liuz aeqv, naaic benx I^saa^laa^en Mienh dongh wuov yiem naaic 7 hnyangx gu'nyuoz nyei goiv hnyouv sienx nyei mienh aeqv, zuqc hnangv nor hnangv. Aeqv, mbuo dongh wuov jiu-baang mienh muoz nor, mbuo zuqc ih zanc nyei jiu-baang nor zuqc zipv faaux lungh mi'aqv. Ninh mbuo sienx taux pre-tribulation, gorngv mbuo zuqc zipv faaux lungh naaic se zuqc zipv ndaangc mv deix domh naanc zingh cuotv. Yie nor yie haiz ndo wuov, mbuo daaih samx mangc Yesu gorngv nyei waac yiem Matv^taai nyei 14 zaang da'9 taux 11 yiemc nor, mbuo buatc Yesu yaac mbuox mbuo gorngv ndo wuov heuc mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc mbungh, taux norm ziangh hoc mbuo zuqc jiu bun mienh zoux doqc. Hnangv nor nor mbuo yaac hnamv daaih gorngv, ih jaax hnoi mbuo yaac buatc taux maaih camv nyei dongh wuov zuqc ging borqc. Mv baac m'nziex maiv gaengh camv ndongc wuov, ninh mbuo gorngv taux 7 hnyangx nyei domh naanc zingh. Mv baac ih zanc yaac fih hnangv nyei orqc, hnangv jangx gorngv nor, yiem America deic-bung mbuo zungv zuqc ging borqc aqv, zuqc hungh jaa cuotv leiz daaih bun mbuo oix zuqc mv doix-dekc taux waaic nyei jauv, zuiz nyei jauv aqv. Hnangv nor, nduov gengh maaih deix jauv cuotv nyei. Mbuo mangc gaax Matv^taai 24 zaang 9 taux 11 yiemc, Yesu hnangv naaiv gorngv, Taux wuov zanc meih mbuo ziouc zuqc zorqv jiu bun mienh zoux doqc yaac daix guangc. Laaix yie maanc fingx mienh oix nzorng meih mbuo. Wuov zanc mienh camv oix cuotv maiv sienx yie. Laanh oix zorqv laanh jiu bun win-wangv, laanh yaac oix nzorng laanh. Maaih mienh cuotv Tin-Hungh, mv sienx kaux Tin-Hungh, aengx mbienv hnyouv daaih zorqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, gox mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ganh bieqc loh la'haaix. Liuz aeqv, zuqc mienh nzorng taux norm ziangh hoc dongh da'hmz norm yienx, maeqv nqoi da'hmz norm yienx norm fangx cuotv daaih wuov, norm ziangh hoc taux daaih wuov, se oix maaih deix jauv. Naaiv, wuov, yiem Yo^han 12 zaang nyei 16 yiemc, Ziouv Yesu yaac gorngv, Haaix dauh kungx hnamv ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc zuqc guangc ninh nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv korv-fiqv ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc goux jienv ninh nyei maengc taux yietc liuz. Haaix dauh oix tengx yie zoux bou, oix zuqc gan jienv yie mingh. Yie yiem haaix, bou caux yie yiem wuov. Haaix dauh zoux yie nyei bou, yie nyei Die oix taaih ninh. Hnangv naaic Yesu yaac gorngv mbuox mbuo mi'aqv, da'faanh mbuo zoux Yesu nyei bou nyei mienh, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, gan jienv Yesu mingh. Yesu zuqc siouc kouv, zuqc zorqv, zuqc dorh mingh daix ziepc nzaangc jaax. Mbuo dongh gan Yesu nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo ziepc zuoqv nyei Yesu mienh naaic, wuov, maiv hnamv, wuov, maiv korv-fiqv ganh nyei maengc weic Tin-Hungh nyei gong mi'aqv. Haaix dauh kungx hnamv ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc zuqc guangc ninh nyei maengc. Eix leiz se gorngv mbuo kungx, wuov, mbuo mv oix gan Tin-Hungh aqv, mv oix zoux Tin-Hungh gong aqv, mv oix zuqc ging-borqc aqv, mbuo zaangv mbuo nyei maengc hnangv, liuz guangc Tin-Hungh mingh nor, mbuo ziouc ndortv mbuo nyei maengc aqv nyungc. Mv baac haaix dauh maiv korv-fiqv ninh nyei maengc weic Tin-Hungh nyei gong, wuov dauh ziouc goux jienv ninh nyei maengc. Mbuo daic yiem naaiv baamh gen, daic mbuo buonv-sin hnangv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Se maaih eix leiz hnangv nor. Yesu gorngv yiem Yo^han 12 zaang nyei 16 yiemc. Nzunc hnoi Yo^han 16 zaang 33 yiemc, Yesu yaac gorngv, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh, ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Setv mueiz mbuo duqv hingh, mv gunv mbuo zuqc guangc mbuo nyei maengc, mv baac mbuo duqv hingh weic zuqc Ziouv Yesu hingh jiex baamh gen mi'aqv. Taux ninh daaih nyei hnoi, mv deix win-wangv zungv zuqc mietc. Daaih ih zanc hnangv Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, zuov taux mbuo jiu-baang zuqc ging-borqc buangv sou mouc, zuov taux mienh zoux doqc, Tin-Hungh nyei mienh buangv sou mouc, liuz aeqv, ndo wuov, Yesu daaih tengx mbuo jaauv, tengx mbuo liuc leiz mv deix win-wangv dongh zoux doqc mbuo deix. Taux norm hnoi ninh mbuo zungv buangh Yesu hnangv naaic. Naaiv se benx da'hmz norm yienx, jiu-baang mienh zuqc ging-borqc, ziepc zuoqv nyei gan Yesu mienh zuqc daix daaih. Liuz aeqv, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, maaih ziepc zuoqv nyei Yesu mienh corc maiv gunv zuqc ging-borqc zuqc daix daaih, corc zunh jienv kuv fienx mingh nyei. Yaac ninh mbuo yaac ziepc zuoqv nyei zaangv longx Tin-Hungh nyei leiz souv wuonv yiem Ging-Sou wuov bung. Ninh mbuo zaangv souv wuonv yiem Ging-Sou wuov bung, maiv bungx ndortv ninh mbuo sienx fim, maiv gunv lungh ndiev haaix waaic. Hnangv nor, benx da'hmz norm yienx oc. Nzunc hnoi daaih taux da'luoqc norm yienx, maeqv nqoi da'luoqc norm yienx. Naaiv yaac fih hnangv, naaiv nor aengx da'nqaang njiec baamh gen daaih. A'jang wuov da'hmz norm yienx faaux gu'nguaaic tin-dorngh yiem gu'nguaaic, wuov lingh wuonh yiem nyei dorngx, se duqv buatc zuqc daix daic nyei mienh nyei lingh wuonh yiem wuov cie-dorngh ga'ndiev. Nzunc hnoi maeqv nqoi da'luoqc norm yienx aengx da'nqaang njiec naaiv baamh gen daaih. Mv kuaaiv fangx naaiv biux mengh hinc cuotv nyei sic oix cuotv yiem naaiv baamh gen. Mbuo doqc gau oc, yiem 12 yiemc mingh taux 17 yiemc. Pa'gi Yungh Dorn maeqv nqoi da'luoqc norm yienx wuov zanc, yie mangc ziouc buatc ndau dongz duqv seix haic. Mba'hnoi jieqv mingh hnangv yungh jieqv biei ndatv daaih nyei ndie cou wuov nor. Mba'hnoi jieqv, hlaax ziouc siqv nzengc hnangv nziaamv nor. Lungh zaangc nyei hleix yaac ndortv jiex ndau hnangv domh nziaaux buonc ngongh nyorx ndiangx maiv gaengh zuoqc nyei biouv ndortv wuov nor. Lungh yaac hnangv sou njunc nor njunc jienv, ziang naaic mitc nzengc mi'aqv. Norm-norm mbong, norm-norm koiv nzou zuqc suiv pien nzengc. Liuz 15 yiemc gorngv, lungh ndiev nyei zuangx hungh diex caux zoux hlo nyei, zoux baeng-bieiv nyei, butv zoih nyei, maaih lingc nyei, zoux nouh nyei caux maiv zeiz zoux nouh nyei, yietc zungv mingh bingx wuov mbaengx-kuotv caux mbong nyei mbaengx-ngaamh. Biaux mingh bingx mbaengx-ngaamh, biaux mingh bingx mbaengx-kuotv. 16 yiemc gorngv, ninh mbuo heuc jienv gorngv mbuox mbong caux la'bieiv, Mbaang ndapv yie mbuo maah! Tengx yie mbuo bingx zueiz hungh weic wuov dauh nyei hmien. Tengx yie mbuo maiv zuqc buangh ba'gi yungh dorn nouz yie mbuo, weic zuqc Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nouz haic zuiz nyei domh hnoi taux aqv. Nouz haic zuiz nyei domh hnoi taux aqv. Tin-Hungh nouz zuiz nyei domh hnoi taux aqv. Haaix dauh haih diev duqv? Ninh mbuo gengh kouv haic, ninh mbuo zoux hlo nyei mienh, zoux naaiv ponv nyei mienh, baeng-bieiv zoux wuov domh baeng-bieiv zoux hungh diex nyei mienh, naaiv baamh gen maiv dorngx zotv, oix zuqc mingh bingx wuov mbaengx-ngaamh. Bingx jienv mbaengx-ngaamh yaac gamh nziex. Gamh nziex duqv buatc Ziouv Yesu, ba'gi yungh dorn. Liuz aeqv, za'naaic mbuox deix mbong jiex daaih mbaang ngatv ninh mbuo daic gauh longx jiex buangh Yesu nyei hmien. Ninh mbuo mv oix buangh Yesu nyei hmien. Naaiv se benx da'luoqc norm yienx. Hnangv mbuo mangc taux da'luoqc norm yienx, se gorngv mbuo bun nqoi nor, ninh cuotv mv deix sic siec nyungc oc. Da'yietv aeqv, ndau dongz duqv seix haic. Da'nyeic aeqv, mba'hnoi jieqv hnangv yungh biei ndatv daaih nyei ndie-cou wuov nor. Mba'hnoi jieqv nzengc. Da'faam aqv, hlaax ziouc siqv nzengc hnangv nziaamv nor. Da'feix aqv, lungh zaangc nyei hleix ndortv jiex taux ndau, hleix gu'nguaaic lungh ndortv jiex. Lungh yaac hnangv sou njunc nor, njunc jienv ziang naaic mitc nzengc mi'aqv. Liuz aeqv, norm-norm mbong, norm-norm koiv-nzou zuqc suiv pien nzengc. Gorngv taux mv deix fangx zeiv naaiv se nduov wuov oix cuotv daaih naaiv baamh gen. Mv baac mbuo duqv maaih mienh porv mengh gorngv nduov wuov ndau dongz, ndau dongz naaic gengh ih zanc zuqc maaih aqv. Yaac ndau dongz nyei jauv naaic maac jienv faaux. Zinh ndaangc ndau dongz saa nyei, mv baac ih zanc ndau dongz nyei jauv maac jienv maac jienv daaih. Yietc hnyangx ziex norm dorngx dongh buangh ndau dongz hnangv nor. Liuz aeqv, mv deix sic ih zanc mbuo yaac duqv buatc deix aqv. Mv baac taux wuov za'gengh maaih norm qangx dongz duqv seix haic. Liuz jiex daaih mba'hnoi jieqv mingh hnangv yungh jieqv biei ndatv daaih nyei ndie-cou nor. Ninh gengh maaih norm qangx dongh wuov se gorngv douz zieqc, douz zieqc daaih, douz zoux om faaux lungh mingh, gengh mba'hnoi naaic gengh mangc maiv buatc, gengh tiuv setv nzengc, maaih deix zungv buatc mba'hnoi. Hnangv yie mbuo Portland naaiv, hnangv ndiev California wuov, maaih douz laanh mboux camv jienv faaux, lungh jorm daaih, lungh ndiev jorm daaih maaih douz laanh mboux gengh wuov zungv mv zeiz gaengh mborqv jaax, zungv maaih hnoi baav gengh mv buatc mba'hnoi aqv. Gengh wuov lungh jieqv nzengc, siou. Mv baac se gorngv maaih, aengx maaih mborqv domh jaax, ninh aengx buonv wuov nuclear la'haaix สถาน nor, gengh wuov lungh naaic gengh haih jieqv nyei nyungc. Hlaax yaac siqv, maaih wuov hlaax yaac siqv nzengc hnangv nor. lungh zaangc nyei hleix yietc ndortv. Maaih deix gorngv lungh zaangc nyei hleix ndortv naaiv se da'wuov yie guaaic lungh ndortv njiec, maaih deix gorngv gengh hleix. Mbuo hiuv duqv gorngv hleix naaic ih zanc yiem Hipv^lu Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh nyei buoz zaangv jienv nyei. Mv baac maaih norm hnoi naaic mbuo nyei siec norm hleix dongh huing, nduoh norm hleix dongh huing, huing naaiv ndau wuov mba'hnoi naaiv, liemh mbuo nyei, mbuo yiem norm lungh naaiv, dongh ih zanc mbuo yiem jienv norm ndau-touv naaiv, huing mba'hnoi naaic. Se gorngv maaih norm hnoi ninh yiem doix jaax mingh nor, meih sorqv yie sorqv meih haih zong jaax nyei hleix, hleix naaiv haih ndortv daaih zong zuqc mbuo nyei, haih maaih hnangv nor nyei. Ninh norm fangx hnangv ndau wuov lungh hnangv sou njunc nor. Mv baac naaiv nzunc se maiv gaengh zeiz ndau wuov baamh gen mietc nzengc, maaih siang-ndungh siang-ndau wuov nzunc. Weic zuqc se gorngv mbuo aengx mangc jienv mingh nor, aengx maaih ndau wuov da'cietv da'betv zaang, aengx maaih biomv nzatc nyei, aengx maaih ziex nyungc heiv sic. Naaiv nzunc naaiv kungx ndau wuov maaih mv deix sic cuotv daaih. Mbuo mv hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc zoux bun mba'hnoi siqv, hlaax siqv, mba'hnoi jieqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov gorngv maaih gengh ndau-dongx, gengh ndau-mbienv, gengh ndau wuov mungv la'haaix, zingh la'haaix, mbaang, gengh maaih douz zieqc la'haaix nor, ndau wuov za'gengh maaih mv deix ndau wuov mba'hnoi jieqv nyei jauv cuotv nyei. Daaih mangc taux ndau wuov, mangc deix fangx oc, yiem deix norm ndau wuov fangx wuov, dongh naaiv da'luoqc norm yienx cuotv daaih naaiv. Naaiv deix fangx se maaih mienh ndau wuov yiem nqorngv-famv hnamv daaih gorngv haih cuotv daaih hnangv nor nyungc. Yiem da'luoqc norm yienx hinc cuotv daaih gorngv maaih norm hnoi mbuo lungh ndiev oix hnangv nor. Naaiv yaac doix Ziouv Yesu gorngv yiem Matv^taai 24 zaang 29 taux 31 yiemc. Ziouv Yesu gorngv yiem Matv^taai 24 zaang, wuov deix hnoi nyei zeqc naanc yietv jiex liuz, mba'hnoi ziouc jieqv mingh. Hlaax yaac maiv ziux njang aqv. Zuangx hleix yiem wuov lungh oix ndortv njiec daaih. Yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndaanc dongz. Wuov zanc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei jangx-hoc oix yiem wuov lungh cuotv daaih. Lungh ndiev maanc fingx mienh ziouc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Ninh mbuo duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem wuov mbuonx njiec daaih. Ziouv Yesu yaac gorngv taux gorngv maaih norm hnoi zungv maaih mv deix heiv sic cuotv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv taux gorngv naaic aqv benx ninh daaih nyei ziangh hoc. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux da'luoqc norm yienx nor, maaih mv deix sic ndau dongz nyei jauv nyei, mv baac se benx ndau wuov corc aengx maaih ganh nyungc caux jienv. Ndau wuov corc aengx maaih ganh nyungc yiem ndau wuov da'betv zaang, da'juov zaang mingh taux 16 zaang, 17 zaang, corc aengx maaih domh heiv sic naaiv baamh gen nyei. Naaiv se nziex Ziouv Yesu nzuqc zunv daaih gorngv ndau wuov meih naanc zingh cuotv ndaangc, nqa'haav Ziouv Yesu daaih. Naaiv norm da'luoqc norm yienx naaiv, norm fangx naaiv, se ndau wuov gengh gamh nziex haic nyei sic. Liuz aeqv, mbuo sienx Yesu nyei mienh za'gengh oix zuqc mbenc mbuo ganh, gan longx Tin-Hungh, oix zuqc ziepc zuoqv nyei gan Ziouv Tin-Hungh. Hnangv ndau wuov da'nyeic Bide, da'nyeic, da'nyeic Bide da'faam zaang 11 yiemc gorngv nor, naaiv deix yietc zungv oix hnangv naaiv nor zuqc mietc. Wuov nyungc, meih mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh? Oix zuqc zoux cing-nzengc mienh, yaac gan longx Tin-Hungh, zuov jienv Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi taux, yaac oix zuqc longc hnyouv zoux bun wuov norm hnoi daaih siepv. Yie ih zanc ciev ziec, naaiv se mborqv dorngc mingh. Se Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ndau wuov mbuo oix zuqc ndau wuov gan longx Tin-Hungh, zoux cing-nzengc nyei mienh. Liuz zuov jienv taux Yesu daaih hnoi, bun naaiv norm hnoi taux siepv. Hnangv nor, Giduc mienh mbuo maiv gamh nziex naanc zingh nyei jauv, mbuo mv gamh nziex Yesu daaih nyei jauv, weic zuqc mbuo zoux cing-nzengc mienh. Mbuo Yesu daaih haaix zanc, mbuo a'hneiv buangh, maiv hnangv wuov deix mienh maiv oix buangh Yesu, oix zuqc mingh bingx mbaengx-ngaamh mbaengx-kuotv. Liuz aeqv, laengz bun mbaengx njiec daaih ndapv ninh mbuo, bun zorng njiec daaih ndapv ninh mbuo gauh longx goiv hnyouv. Naaiv gengh hnyouv ngaengc haic nyei mienh, mv deix mienh naaiv. Tov zorng njiec daaih ndapv ninh mbuo mv oix buangh Ziouv Yesu, baac mv kangv goiv hnyouv hnangv nor. Mbuo mbenc longx nyei mienh mbuo mv zuqc hnangv nor. Ziouv Yesu daaih hnoi benx mbuo a'hneiv hnoi, mbuo duqv buangh Ziouv Yesu nyei hnoi hnangv nor. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Dangh aengx funx wuov fin-saeng, caux fin-saeng, caux fin-saeng caux wuov Sen fin-saeng, aengx kaeqv mbuo duqv tengx jienv aengx porv mengh bun mbuo duqv buatc taux mv deix fangx dongh wuov Ging-Sou duqv hinc bun mbuo aqc nyei. Ndau wuov mbuo mv haih dingc gengh haaix nyungc weic zuqc ninh mv gaengh cuotv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mv deix sic zungv oix cuotv daaih hnangv nor nyungc, ei jienv Ging-Sou gorngv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. O, laengz zingh, laengz zingh yie fuqv fin-saeng. Se naaic meih muangx liuz meih haiz hnangv nor, maaih ziex nyungc haiz gamh nziex haic. Deix nyei oc, gorngv mbuo hnamv taux ih jaax hnoi hnangv fin-saeng gorngv, za'gengh buatc camv jienv daaih, camv jienv daaih liuz, yaac za'gengh buatc doic jienv Ging-Sou nyei oc. Se gorngv mbuo zinh mangc gengh maaih camv nyungc nyei hnangv fin-saeng gorngv oc, mbuo mangc fangx yaac buatc za'gengh benx hnangv jangx mv zeiz la'guaih mbeix mbeix fai oc. Naaiv za'gengh zien nyei sic, mienh muoz ndau wuov ninh ei jienv naaic daaih. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv za'gengh oix zuqc mbungh jienv, mbungh jienv mbuo nyei ziangh maengc. Ndau wuov nor bun deix zanc zoih fin-saeng ndau wuov tipv deix fai oc. Ndau wuov se naaic dangh zanc zoih fin-saeng tipv deix nor yie tipv dien ndaangc. Deix hiuv duqv zanc zoih fin-saeng ninh mbenc jienv camv nyei lorqc. Dongh ndau wuov yie fuqv fin-saeng gorngv daaih yie buatc fangx, yietc norm fangx hlo nyei oc, buatc norm fangx hlo nyei. Hnangv gorngv fin-saeng gorngv ndau wuov da'yietv taux da'feix norm fangx nor, ndau wuov heix nor, ndau wuov mingh maeqv nqoi nor, mbuo buatc yiem naaiv baamh gen nyei jauv za'gengh douc qangx nor za'gengh diev kouv oc, maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei, maaih buo biei dauh maaz. Naaiv zuqc a'naaic fin-saeng za'gengh gorngv weic haaix diuc mbuo yaac benx geh maaz, yaac maiv geh zangx fai yaac maiv geh ngongh fai maiv geh dungz, ninh maiv duqv geh maaz. Naaiv gengh oix zuqc, mv duqv daaih mangc norm dorngx. Dangh mbuo oix zuqc seix mangc gaax, weic zuqc mv geh haaix nyungc, weic zuqc geh maaz naaiv maaih biei dauh maaz, biei dauh maaz, biei dauh juv dauh maaz, geh maaz hnangv naaic. Ninh maaih deix biei dauh maaz. Mingh duqv nyei fai gorngv ninh mbuo loz-hnoi mborqv jaax maaz naaic se longc weic mborqv jaax, weic henv nyei fai hnangv naaic. Hnangv mbuo mangc ninh mbuo loz-hnoi mborqv jaax ninh mbuo geh maaz oc. Eix leiz ndau wuov ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo Lomaa baeng naaic ninh mbuo fiev, Lomaa ninh mbuo mingh haaix camv deic-bung nor ninh mbuo geh maaz mingh. Naaiv Yesu daaih naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo fiev weic bun mienh bieqc hnyouv naaiv se geh maaz naaiv, gorngv geh zangx naaiv, yie mbuo Janx-Taiv hiuv geh zangx naaiv, Janx-Taiv. Mv baac norm ziangh hoc naaiv daaih ninh mbuo nyei I^saa^laa^en Mienh wuov, mbuo mv maaih zangx oc. Maaih nyei mv baac ninh mbuo mv geh naaiv. Hnangv naaiv naaic, se gorngv benx zanc, naaic gaax zanc fin-saeng, se gorngv yiem ndau wuov Janx-Zei deic-bung nor ninh mbuo geh haaix nyungc? Haaix zuqc geh haaix nyungc? Yie mbuo mv bun se gorngv geh zangx nor. Mborqv jaax jauv naaic. Fin-saeng mv gaengh koi maiv oc. Yie naaiv Taiv deic-bung nor mborqv jaax nor geh zangx sic, yie zinh ndaangc lorqc. Yie duqv hiuv taux buatc yiem Janx-Kaeqv deic-bung caux yiem naaiv Vietnam deic-bung dauh zanc jiez gorn daaih geh maaz lorqc, geh maaz, geh maaz, geh maaz. Geh maaz. Yie naaiv Janx-Taiv deic naaiv yie mbuo zinh ndaangc naaiv mborqv jaax caux naaiv Janx-Maan fai Janx-Paa^maa wuov mborqv jaax naaiv geh zangx, maiv daaih geh maaz mv zeiz, geh domh zangx mborqv jaax. Yie mbuo deic-bung maaih mv diuh gouv ndaauv nyei, gouv camv nyei orqc. Naaiv mbuo buatc deix biei norm yienx maeqv nqoi nor buatc maaih dauh biei dauh maaz, maaih wuov deix biei dauh maaz naaic dorh wuov baengc kouv nyei jauv daaih. Naaiv se yiem naaiv baamh gen, naaiv se dongh norm heix, naaiv se laengz zingh fin-saeng oc. Ninh gorngv taux yietv maeqv nqoi buatc yiem wuov tin-dorngh bun norm heix koi nqoi bun mbuo, mbuo nyei maengc fai mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei, gorngv mbuo nyei sienx fim fai daaih mbuo maengc mingh taux yiem wuov norm dorngx orqc. Ndongc norm dorngx naaic gauh buangv buatc taux wuov dongh diev kouv deix mienh aqv. dongh, mbuo gorngv fin-saeng gorngv dongh diev kouv deix mienh, dongh wuov deix biei norm yienx nyei ziangh hoc wuov, deix diev kouv. Mv daan gorngv sienx wuonv hnangv, ninh mbuo za'gengh zunh kuv fienx nyei aqv. Maaih dauh baav norm buangh kouv nor nziex mv zunh kuv fienx nor, mv baac buatc ninh se deix mingh aengx zunh kuv fienx nyei, zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh nyei. M'deix naaic za'gengh, o, peix fu haic m'deix nor. Se naaic mbuo zuqc benx deix nyungc zeiv taux bun mbuo, dongh deix naaic za'gengh zuqc benx deix nyungc zeiv bun mbuo. Gorngv taux norm yienx naaic gengh gorngv taux mbuo lingh wuonh dongh siouc kouv weic Tin-Hungh liuz naaic, ziec-dorngh hnangv fin-saeng gorngv oc, taux ziec-dorngh naaic, biux mengh taux ziec naaic se oix zuqc siev maengc. Siev maengc se daaih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei wuov ziec. Naaiv se Yesu siev maengc bun mbuo liuz aeqv, taux setv mueiz. Siev maengc weic Yesu nyei mienh hnangv fin-saeng gorngv oc, mbuo nyei lingh wuonh se mingh hnangv benx mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien yiem ziec-dorngh weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Naaiv gengh zeiz nyei oc. Hnamv daaih mv hungh hec weic zuqc yiem naaiv deic-bung mbuo, yie gorngv janx-zei mienh muoz za'gengh siouc kouv weic kuv fienx camv nyei mv baac yiem naaiv deic-bung siouc kouv nyei ganh nyungc. Mv baac hnamv daaih dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo zuqc siouc kouv yiem mbuo nyei nza'hmien buonc. Hnamv daaih yietc dauh nyei siouc kouv mv fih hnangv, mv baac oix orn hnyouv se mbuo, mv gunv mbuo siouc kouv nyei benx haaix bung ndau, benx haaix nyungc jauv, nzunc baav benx baengc ni, nzunc baav benx hmuangv doic, nzunc baav benx hungh jaa hoic, nzunc baav benx nyanc hopv nyei jauv nor, mv baac se weic Tin-Hungh nyei kuv fienx siouc kouv nor, weic sienx fim nor, hnamv daaih hnangv fin-saeng njaaux mbuo orqc, mbuo nyei lingh wuonh mbuo mv guangc Tin-Hungh, mbuo gan longx Tin-Hungh naaic, taux ndau wuov mbuo nyei lingh wuonh mbuo jiex seix nyei. Naaiv se hnamv daaih laengz zingh Tin-Hungh orqc. Naaiv gaax nduov, ih jaax hnoi nyei jiu-baang se gorngv maaih ging-borqc ndongc naaiv nor, zengc mbu'ziex dauh. Yie baac hnamv jienv fin-saeng, yie hnamv jienv. Yie jangx taux norm dorngx weic zuqc wuov yiem COVID baengc orqc. Liuz aeqv, mbuo zungv gamh nziex za'naaic guon leiz-baaix dorngh mv zoux diuc, maiv cuotv mingh haaix ndau liuz aeqv, ndau wuov zungv mv zoux leiz-baaix aqv nyei. Se gorngv hnangv nor nyungc aeqv, taux naaiv ging-borqc nyei jauv ndongc naaiv taux ndau wuov mbuo gaamv daic weic Yesu nyei fai nyei aqv. Mbuo zungv gamh nziex gorx, mbuo za'naaic zungv gaamv gan longx Tin-Hungh aqv. Taux ih zanc maaih deix zungv da'nqaang daaih zoux leiz-baaix gamh nziex. Deix naaic hnangv nor haih souv wuonv yiem Tin-Hungh yiem ging-borqc nyei ziangh hoc nyei aqv. Zungv mingh zoux leiz-baaix mv gorngv zunh kuv fienx loh, gorngv mingh zunh kuv fienx mv deix naaiv buatc ninh mbuo mv daan gorngv wuonv ninh mbuo sienx fim hnangv, ninh mbuo zungv aengx cuotv mingh zunh kuv fienx bun dieh dauh. Za'gengh peix fuc hnangv gorngv zoux da'nyeic kang nyei gong orqc. Mv zeiz gorngv mbuo naaiv ganh gunv longx mbuo nyei sienx fim, mbuo za'gengh gorngv nziex benx da'yietv wuov dauh longx jiex wuov dauh, mv baac mv deix naaiv za'gengh aengx cuotv mingh zunh kuv fienx, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv da'luoqc norm yienx taux naaiv hnangv yiem norm baamh gen laac. Ba'laqc kouv jiex ndaangc aqv. Mv benx yiem norm baamh gen waaic nzengc aqv orqc. Mbong aqv tiuv nzengc aqv. Maaih maengc yiem wuov deix mienh zungv daaih tiux bieqc ndau wuov mbaengx-kuotv la'haaix. O, tov mbuo mv nungx, daaih norm ziangh hoc laaix mv duqv hnangv nor yiem aqv. Mbuo norm baamh gen gorngv mbuo mangc naaiv lungh ndiev naaiv, mienh muoz-doic, mbuo za'gengh buatc mv deix jauv naaiv gengh hnangv jangx hnangv Yesu gorngv fatv jienv daaih, fatv jienv daaih. Gorngv mbuo mangc lungh mangc ndau nyei jauv hnangv fin-saeng gorngv wuom yiemx ndau dongz aengx mangc mienh nyei hnyouv, mienh mborqv jaax. Ih jaax hnoi gorngv mbuo mangc wuov Russia Ukraine aqv, mbuo mv baac za'gengh daux gaux hnamv lungh ndiev gengh ei jienv Ging-Sou mingh aqv maah. Gorngv mbuo mangc liuz naaiv hnangv nor mbuo hnangv fin-saeng ninh dorng gorngv dorng naaiv gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor mbenc ganh. Hnangv nor bun zoih fin-saeng oc, hnangv zoih fin-saeng mbenc jienv naaiv hoc dauh lorqc. Bun zoih fin-saeng tengx tipv deix oc. Tengx tipv deix oc. Fin-saeng bun meih tengx tipv deix mbuo. Yie daaih oix gorngv naaic lorqc, oix gorngv fin-saeng mbuo gorngv naaic caux ih muonz yaac fuqv fin-saeng mbuo mangc mv deix maaz la'haaix naaiv, mbuo gengh haiz hnangv jangx wuov kaeqv fin-saeng gorngv nor, mbuo gengh haiz cuotv dorngc seix mi'aqv, fai mv oix cuotv seix yiem naaic deix jauv nyei aqv. Mv baac mbuo a'hneiv yietc nyungc se wuov, laengz zingh Ziouv Yesu bun, Tin-Hungh bun Yesu daaih bun mbuo duqv sienx kaux, mbuo a'hneiv yiem naaic. Se gorngv gorngv taux mv deix naanc zingh nor, mbuo gengh haiz hnangv haaix nor haih biaux ndutv ndutv weic zuqc Tin-Hungh dingc ziangx zoux. Yiem mbuo nyei Ging-Sou E^fe^so da'yietv 11 ninh gorngv, yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix yaac ei ninh dingc ziangx. Ndau wuov mbuo hnamv liuz mbuo nor, mbuo haiz oix daav za'eix simv nqoi naaiv, mv baac maiv haaix dauh biaux duqv ndutv lorqc, cuotv liuz maiv sienx Yesu. Naaiv se mbuo gorngv taux lingh wuonh nyei maengc, lingh wuonh. Mbuo nyei orv sin nor, nziex ih hnoi mbuo mv zuqc buangh yaac maaih nyei, mbuo yaac mv haih gorngv Tin-Hungh za'eix, mbuo yaac mv dingc. Mv baac mbuo dingc gorngv lingh wuonh nor, maiv haaix dauh biaux duqv ndutv naaiv. Cuotv liuz mv sienx Yesu nor, maiv haaix dauh biaux duqv ndutv mv deix yienx gorngv nyei la'nyauv sic bun mbuo, mbuox mbuo. Mbuo, bun mbuo yietc zungv hnamv taux gorngv mbuo, yie lorqc gorngv, haiz oix gorngv taux mbuo mienh muoz, mv sienx wuov deix mienh muoz gorngv, yie mbuo Ging-Sou gorngv mengh mbuox yie mbuo gorngv, yie mbuo maaih hnoi zuqc nor nor, yie mbuo haiz maaih lamh hnamv se weic naaiv. Aeqv, maaih hiuang orqv haic nyei sic daaih taux mbuo ndaangc. Haaix dauh mv gorngv yie nor, gengh se butv norm juangv yaac nyiemv aqv. Yie gengh gorngv mv joux naaiv yie ganh nyei, butv norm juangv yaac nyiemv bun hmuangx doic mangc muangx. Mv nyungc mv deix zeqc naanc ndongc naaiv siem ndongc naaiv seix nyungc, mbuo nor haih diev duqv jiex mingh. Bun muangx haiz mienh yietc zungv sienx Yesu, yietc zungv kaux mbuo Tin-Hungh. Tin-Hungh dingc ziangx daaih bun mbuo jiu-baang fai mienh laanh. Ninh mv zeiz zeix mbuo daaih hnangv Janx-Taiv waac heuc nyei, Janx yangh yinh waac heuc wuov robot wuov, maaih dauh ga'naaiv ziangh dauh, zeix dauh ga'naaiv daaih, ga'naaiv daic mv baac haih nangh nyei, haih sung buoz la'haaix nyei robot aqv. Tin-Hungh zeix mbuo naaic mv zeiz zeix hnangv nor nyei. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih qangx bun mbuo nangh nyei, haih ginv nyei, buoz-zaux haih sung haih nyuotv, nqorngv-famv haih hnamv mingh hnamv daaih nyei. Mbuo zuqc hnamv taux gorngv Tin-Hungh dingc daaih hnangv nor zoux daaih mbuo zuqc siouc deix jauv. Mbuo zuqc hiuv deix jauv liuz taux hnoi gorngv taux mbuo nor, mbuo haih simv, mbuo haih mbungh. Yie gorngv taux hnoi naaiv se wuov, mv zuqc gorngv taux hnoi lorqc, ih hnoi mbuo zungv taux aqv nyei. Yaac fin-saeng gorngv daaih mv deix maaz naaiv oc. Mbuo ih hnoi zungv taux aqv. Hoic mbuo, nyauv mbuo, baengc zingh jauv. Ih zanc naaiv maaih COVID daaih, maaih ziex dorh mienh zungv taux ih zanc zungv duqv 2 hnyangx, mv buatc taux jiex leiz-baaix dorngx. Dorh mv deix jauv daaih mbuo seix mbuo, seix gaax mbuo, mangc gaax mbuo, jiem haih zitc zungv oix zuqc longc louh-douz sinx, oix zuqc mangc gaax. Ih hnoi nziex louh-douz sinx mbuo, mbuo hnangv nor gorngv yaac duqv nyei. Mbuo zuqc seix gaax mbuo nyei sienx fim, seix gaax mbuo se za'gengh mingh jiu-baang nyei fai, za'gengh sienx Yesu nyei fai, maiv sienx. Ih mv gorngv taux wuov hnoi aqv, ih hnoi mbuo zungv buatc ziex nyungc heiv sic daaih seix mbuo. Maaih deix jiu-baang se wuov haiz gorngv hnangv orqc, haiz gorngv mienh gaeqv gan qaa nor, ninh mbuo mv oix bun mingh benx jiu-baang mienh houz. Maaih deix jiu-baang hnangv nor zoux. Yie hnamv naaiv ninh zoux se wuov, maaih nyungc se mv zuqc taux nqa'haav laai hnoi, hnangv Laauc Yaangh Sou gorngv nor, oix zuqc siemv ih hnoi ninh yaac hnangv nor siemv. Haaix dauh gaeqv gan qaa mv duqv gorngv, mv duqv mingh ninh jiu-baang nor, ninh gorngv taux mbuo hnamv taux naaiv se siemv mbuo, ih zanc seix gaax mbuo, mbuo se za'gengh wuov benx laanh mienh fai hnangv haaix nor. Hnangv ih ndorm nyei Ging-Sou fai ih muonz nyei Ging-Sou se Yie hnamv daaih mv maaih haaix ndau gorngv camv gauh longc jienv se mv zuqc mbuo sienx Yesu mienh se tov mienh muoz yietc zungv lomh nzoih muangx haiz mienh aeqv, oix zuqc bieqc mbuo Yesu. Cuotv liuz Yesu mv maaih njoux, cuotv liuz Yesu mv maaih ganh norm dorngx. Mingh haaix ndau mbuo maaih deix se maaih jauv-caax nyei mv baac mingh tin-dorngh yaac mv maaih jauv-caax yaac mv maaih ganh diuh jauv. Tov mienh muoz mbuo hnangv fin-saeng njaaux daaih naaiv se mv deix sic se baav mbuo, mbungh mbuo, njaaux mbuo. Yie gorngv mbuo se mbuo yietc zungv aqv. Mv daan gorngv yie fai meih, mbuo yietc zungv oix zuqc mbungh mv deix jauv. Yie gorngv mbuoqc naaiv ndaangc oc, wuov, longc jienv nyei se mbuo zuqc sienx Yesu. Oc, nor laengz zingh daaih fin-saeng oc. Fin-saeng gorngv naaic yie jangx taux ndau wuov, gorngv taux sienx fim nyei jauv, dongh seix sienx fim zeiz lorqc. Mv deix sic, mv deix qangx, mv deix ziangh hoc naaiv za'gengh seix mbuo sienx fim. Mv gorngv taux deix ziangh hoc loh, gorngv taux ih zanc mv baac daaih mbuo sienx fim daaih maaih camv nyungc seix nyei. Naaiv yie zungv jangx daaih zoih fin-saeng, mv zeiz daaih zoih fin-saeng aac, ndau wuov, yie haiz meih gorngv joux waac yie mv haih la'kuqv taux ih zanc. Hnangv gorngv ndau wuov, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo maaih sienx fim fai maiv sienx fim. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv wuov dauh mienh maaih sienx fim fai maiv sienx fim. Nziex fin-saeng la'kuqv fai yie gorngv liuz nor, daaih fin-saeng jangx duqv. Fin-saeng gorngv maaih buo nyangc, maaih buo nyangc laanh, sien mv zeiz buo nyangc oc, buo nyungc, zeiz buo nyungc. Haaix zanc fin-saeng gorngv da'yietv se 10 gouv yietc gouv nyei nyaanh fongc horc wuov, mbuo zoux nyei fai? Naaiv benx yietc nyungc gorngv taux meih maaih sienx fim fai maiv sienx fim. Da'nyeic nor, haaix zanc fin-saeng gorngv mingh zoux leiz-baaix, mv haih guangc leiz-baaix. Norm-norm leiz-baaix zungv ndongc haaix kouv, ndongc haaix go, ndongc haaix hnangv nor yaac daaih guangc jienv go mingh zoux leiz-baaix. Naaiv benx yietc nyungc seix gorngv meih maaih sienx fim. Da'faam nyungc ninh jangx mv nangc wuonv fin-saeng aac, dangh tov fin-saeng tipv deix gaax. Hnangv naaic gorngv doqc Ging-Sou fai? Ndorm muonz doqc Ging-Sou ndongc haaix camv fai? Seix gorngv meih maaih sienx fim, meih maiv sienx fim. Dongh mbuo zoux mv deix sic naaiv, hiuv duqv gorngv meih maaih sienx fim fai maiv sienx fim nyei Tin-Hungh aqv. Yie mv hiuv duqv gorngv, yie gorngv naaiv zuqc nyei fai mv zuqc. Tov zanc fin-saeng tengx tipv deix oc. Liuz naaiv aengx borqv jienv deix naaiv mingh. Se naaiv maaih bun ziangh hoc zanc fin-saeng nor se naaiv maaih deix hnyouv tipv fai? Hnamv daaih benx daux gaux naaiv deix hnangv fin-saeng gorngv taux oc. Da'nyeic oc, hnangv naaic, biux mengh mbuo nyei sienx fim se dongh mbuo zoux cuotv. Mbuo gorngv mbuo mienh gorngv mbuo mv haih hiuv wuov dauh nyei sienx fim hnangv haaix, mv baac mangc ninh nyei, hnangv mbuo zuangx ndiangx oc, mbuo mv hiuv duqv dungh ndiangx naaic ninh haaix nyungc biouv, mv baac ninh nyei biouv mbuo mangc ndiangx nor mv hiuv. Hnangv mbuo mong mong biouv naaic oc, mbuo mv hiuv gorngv mbuo gorngv mv za'gengh zoux mong mong, zuangx mong mong nyei mienh naaiv, mbuo janx waac mbuo heuc mong mong, mv hiuv duqv mienh waac. Gorngv mbuo mv za'gengh zoux nyungc mienh, nyungc gong nyei mienh nor, mv haih zieqv duqv ninh ndiangx gorngv nyungc biouv. Mv baac ninh nyei biouv yietv cuotv daaih nor mbuo nyanc, yietv cuotv daaih mbuo ziouc zieqv duqv, orv, nyungc biouv naaiv se haaix nyungc. Naaiv hnangv fin-saeng gorngv oc, naaiv se mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaic, mbuo mv hiuv wuov haaix dauh gorngv sienx Yesu mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo nyei eix leiz biux mengh ninh mbuo nyei sienx fim. Naaiv zien nyei. Naaiv ih zanc mbuo bun wuov zanc fin-saeng tipv deix fai? Saeng aac, mbuo ndau wuov tipv deix liuz caux taan deix bun mbuo. Fin-saeng oix tipv nor, tov fin-saeng gorngv deix ndau wuov, dongh yie gorngv naaiv zuqc nyei fai? Naaiv yiem fin-saeng daaih lorqc, naaiv yiem fin-saeng daaih, yie fin-saeng gorngv liuz naaiv za'gengh jangx jienv buo nyungc naaiv zeiz nyei fai mv zeiz, tov fin-saeng tipv dien oc. Zeiz nyei oc, tov tipv deix. Laengz zingh aac. Taux Yauh Fuqv fin-saeng die, caux Zanc Zoih fin-saeng ih muonz dongh wuov lengc jeiv duqv taan Ging-Sou za'gengh haiz yie ganh yaac haiz orn duqv yie hnyouv camv haic. Mienh muoz aac, mienh muoz mbuo muangx jienv benx taaih nyei mienh, meih mbuo haiz hnangv haaix nor? Yie ganh za'gengh haiz orn duqv nyei hnyouv camv haic. Liuz yaac duqv haiz fin-saeng die gorngv taux maeqv da'hmz norm yienx mingh taux da'luoqc norm yienx, mbuo buatc yiem lungh ndiev cuotv daaih nyei sic, maaih ndau dongz yiem gu'nguaaic lungh, maaih jangx-hoc, ga'ndiev ndau maaih jangx-hoc, mbuo buatc cuotv deix jauv daaih yie, mbuo duqv haiz fin-saeng die gorngv jiex daaih, liuz yaac aengx haiz Zanc Zoih fin-saeng jaa jienv mingh, oix zuqc longc noic. Haiz zaux-zaux se gorngv oix zuqc longc noic, maaih deix baav mbuo butv diqv dien juangv nor, mv baac mbuo zungv haiz diemv duqv diemv hingh aqv. Yaac gorngv taux COVID-19 cuotv daaih oc, mbuo buatc maaih deix ih jaax hnoi dongh norm ziangh hoc caux COVID se aengx maaih nyei, mv baac se heng mi'aqv. Mv baac leiz-baaix dorngh haaix dauh duqv bung yaac koi nzengc mi'aqv. Mv baac maaih deix corc gamh nziex mv gaengh daaih leiz-baaix dorngh. Ih zanc yiem Jaav-Zei Guoqv yaac maaih nyei lorqc, lungh deix naaic. Liuz gorngv taux wuov, yaac jangx taux zanc-zoih fin-saeng yaac gorngv taux gorngv sienx fim nyei jauv, hnangv jiem oix zuqc longc douz seix hnamv daaih mbuo ih jaax hnoi daaih za'gengh zeiz fai? Hnangv naaic yie ganh yaac mv maaih haaix nyungc jaa mi'aqv. Yie ganh haiz mv maaih haaix nyungc jaa mi'aqv, mv baac yie ganh se oix jaa deix borqv jienv dongh wuov jiex daaih i buo dauh fin-saeng nyei wuov Ging-Sou. Liuz mv baac yie borqv se borqv diqv dien benx setv mueiz nyei jauv hnangv. Liuz aac, yie oix jaa nyei se yie mangc dongh wuov buatc yiem da'yietv Bide yiem da'feix zaang da'cietv wuov yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv taux maanc muotc nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Yie buatc norm dorngx gorngv taux ging jienv hnyouv norm dorngx naaic za'gengh jienv haic, jienv haic, jienv haic bun taux yie. Yie sienx gorngv naaic mv daan gorngv jienv haic bun taux yie ganh, yie sienx yaac daaih jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, dongh mbuo yietc zungv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Gorngv taux ging hnyouv mv joux waac naaiv, mbuo hnamv gorngv ging hnyouv naaic za'gengh longc jienv haic. Se gorngv mbuo maaih yietc nyungc naaic mbuo mv ging hnyouv ni, mbuo gengh hungh haic nyei piatv. Liuz aac, yie oix gorngv deix taux hnangv yie ganh nyei maengc naaic, laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv cuotv seix daaih ziangh naaiv lungh ndiev. Yie benx yietc dauh mienh naaic, yie benx ging hnyouv nyei mienh. Liuz ging hnyouv se yie ging hnyouv laic, yie gunv ziangh hoc oc, yie gunv ziangh hoc laic. Yie jangx taux Janx-Zei maaih joux waac gorngv, ziangh hoc se dorh jaaix jiex jiem nyaanh. Ziangh hoc jiex mingh aqv, mbuo mv haih dorh duqv nzuonx aqv, mbuo piatv daaih piatv mi'aqv. Weic hnangv naaic nyungc zeiv naaiv yie gorngv, yie lungh ndorm zanc yie biaa norm ziangh hoc oix zuqc cuotv jauv, za'gengh oix zuqc biaa norm cuotv jauv aqv. Gorngv yie juqv norm ziangh hoc oix cuotv jauv aqv, gengh cuotv jauv aqv. Maaih ziex nzunc mienh muoz maaih deix ninh mbuo gaamv zaic nyei ziangh hoc yie mingh mi'aqv. Yie hnangv naaic nor, nyungc zeiv yie dauh mienh yie gunv ziangh hoc gengh jienv nyei nyungc waac. Yie mv bun gorngv taux nziouv se nziouv taux biaa buon, zaih se zaih taux biaa buon. Gorngv taux gorngv zaih jiex ndaangc mingh, jiex ziangh hoc camv nyei nor, wuov nyungc naaic yie yietc dauh mienh naaic yie haiz diemv duqv nyungc aqv, diemv duqv aqv, yiem duqv ndau aqv, gengh oix mingh aqv nyungc wuov norm ziangh hoc wuov. Gorngv taux ging hnyouv, ging hnyouv naaiv gengh jienv haic. Yie hnamv taux ih jaax hnoi dongh mbuo duqv, jaax mbuo duqv haiz Yauh Fuqv Fin-Saeng die porv mengh taux dongh maiv da'hmz norm yienx, da'luoqc norm yienx, gengh jienv haic bun taux mbuo. Ih jaax hnoi mbuo hnamv taux gorngv naaiv lungh ndiev cuotv daaih maaih ziex nyungc sic daaih weic daaih taux la'nyauv taux mbuo nyei maengc, liuz bun mbuo hungh haic la'kuqv, liuz bun mbuo hungh haic ndortv, bun mbuo hungh haic paetv. Hnangv naaic longc jienv jiex mbuo gengh oix zuqc, mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei maengc naaic, mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo benx Yesu mienh naaic, mbuo maaih nduqc diuh jauv. Longc jienv se mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo oix zuqc zoux taux duqv. Weic zuqc mbuo mau, mbuo mau, mbuo mv maaih qaqv weic mbuo baamh mienh naaic mbuo benx orv sin hnangv, maaih ziex nzunc naaic mbuo weic seix zaangc ziex nyungc jauv daaih zoux bun mbuo mau, bun mbuo ndortv njiec. Mv baac longc jienv jiex mbuo gengh oix zuqc ging jienv hnyouv oix zuqc daux gaux. Daux gaux tov Singx Lingh bun qaqv, tov Singx Lingh dorh jauv, tov Singx Lingh bun mbuo zoux nyei, mbuo gengh oix zuqc zoux taux duqv. Nyungc zeiv se hnangv naaic, ih jaax hnoi mbuo hnamv taux gorngv naaiv lungh ndiev nyei setv mueiz hnoi nyei lungh ndiev naaiv cuotv daaih maaih ziex nyungc sic zoux bun mbuo hungh haic paetv, hungh haic ndortv. Naaiv mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, ging jienv hnyouv daux gaux. Naaiv dongh naaic. Liuz aengx yiem da'yietv Bide da'yietv zaang 13 wuov yiemc Ging-Sou, 13 wuov yiemc Ging-Sou naaiv yie buatc maaih yietc joux laic yaac longc jienv haic. Maaih yietc joux longc jienv ninh gorngv, benx maaih i joux. Da'yietv joux ninh gorngv, oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh. Se gorngv mbuo mv liuc leiz ziangx mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo mv mbenc ziangx mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo mv mbenc ziangx mbuo ganh nyei maengc gunv jienv mbuo ganh, ih jaax hnoi lungh ndiev laaix maaih ziex nyungc jauv daaih hungh hec yuoqc mbuo mingh. Maaih deix weic mengh dauh fai zinh zoih fai laaix seix zaangc nyei jauv fai ziex nyungc jauv laaix hungh hec nyei dorh mbuo mingh. Mbuo oix zuqc liuc leiz oc. Tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo liuc leiz, mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv gunv jienv mbuo ganh. Maiv gunv mbuo buangh zuqc, mbuo buangh zuqc heiv sic fai buangh zuqc aqc, setv mueiz hnoi lungh ndiev haaix nyungc jauv daaih buangh zuqc taux fai taux mbuo nyei nza'hmien buonc, mbuo ziouc hungh hec nyei simv. Hungh hec nyei simv. Liuz aengx mingh da'nyeic wuov joux ninh gorngv, longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc. Mbuo zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc. Se gorngv mbuo mv longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc nor, mbuo hnamv gorngv naaic, mbuo zaah maanc mbuo, mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc nyei fai? Mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei maengc ih hnoi ziangh naaiv baamh gen, mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei ziangh hoc laaix, Ziouv haaix norm ziangh hoc daaih taux, weic zuqc Ging-Sou Ziouv Yesu ninh mv gorngv mbuox haaix norm dorngx gorngv ih hnoi njang hnoi haaix norm ziangh hoc Ziouv daaih. Weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi mbuo, hnoi, ziangh hoc hnoi hlaax hnyangx mbuo mv hiuv. Mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv gunv jienv mbuo ganh, mbuo zuov jienv Ziouv daaih wuov norm hnoi. Hnangv naaic nor mbuo ziouc duqv Ziouv ceix bun nyei, Ziouv ceix bun nyei en wuov. Mbuo duqv Ziouv ceix bun nyei en se mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic maaih deix mbuo zuov mbuo nyei mv seix jomc, se gorngv mbuo mv seix jomc, Ziouv Yesu mv gaengh daaih. Ziouv Yesu mv gaengh daaih mv baac mbuo guei seix naaiv baamh gen mv baac mbuo nyei lingh wuonh mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem, mbuo duqv nqa'haav hingv duqv buangh Ziouv, mbuo duqv nyei orn-lorqc se dongh naaic. Mbuo duqv Ziouv ceix bun nyei en se dongh naaic, mbuo benx yietc nyungc njoux en. Naaiv naaic jienv haic, jienv haic bun taux mbuo. Liuz yie mv jaa ndaauv aqv, aengx jaa maaih yietc joux naaiv yie buoqc dongh hnangv yietc dauh Ziouv nyei kuv bou, Baulo fin-saeng. Ninh gorngv yiem E^fe^so jiu-baang, ninh gorngv bun, ninh gorngv yiem E^fe^so yiem 5 zaang 14 wuov yiemc Ging-Sou gorngv. Liuz yie mv doqc, yie doqc i joux waac wuov hnangv oc. Jiex daaih ninh gorngv, mv njormh nyei mienh, ninh gorngv, mv njormh nyei mienh aah, nyie daaih maah! Daic mingh nyei mienh aah, nangh daaih maah! Dongh deix i joux waac. O, yie hnamv taux dongh deix i joux waac naaiv, mbuo hnamv taux gorngv dorh hnangv jangx wuov saeng die doqc gorngv taux Laauc Yaangh Sou mingh ndaangc, mbuo duqv hoqc jiex daaih i muonz oc. Da'yietv norm yienx ih zanc mingh taux da'hmz norm yienx aqv. Daaih taux da'luoqc norm yienx daaih aqv. Ih zanc mbuo buoqc yiem naaiv lungh ndiev mbuo buoqc cuotv daaih nyei sic, maaih ziex nyungc nyei jauv zoux bun mbuo baamh mienh ziang naaic mv njormh mingh nyungc waac. Ih zanc zoux bun jiu-baang ziang naaic mv njormh mingh nyungc waac. Mv njormh mi'aqv. Mv baac mbuo nyei orv sin naaic maiv njormh lorqc. Mbuo nyei orv sin naaic mbuo nyie nyei, nzang nyei lorqc. Mv baac maaih deix laaic mbuo nyei lingh wuonh ziang naaic njormh mi'aqv, maiv haih nyie aqv. Dongh naaic, mienh muoz-doic aac, yie buoqc dongh naaic, yie jangx zuqc wuov, zinh ndaangc dongh wuov jiex daaih, mv gorngv zinh ndaangc nor, jiex daaih ndaangc, jiex daaih ziex hnyangx wuov, mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam deic-bung mbuo sienx Tin-Hungh, Janx-Zei Guoqv sienx Tin-Hungh yiem 1997, 98, 99, 2000 naaic norm bouc dauh naaic, mienh muoz gengh jorm hnyouv gau fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv gau daux gaux, jorm hnyouv gau doqc Ging-Sou, jorm hnyouv gau muangx dienx taaih, jorm hnyouv gau mingh zoux leiz-baaix. Wuov norm ziangh hoc corc maaih ziex hungh jaa nyauv nyei jauv diev kouv oc. Lungh muonz zanc liemh wuov tin-tongh ga'nziex mv buov, mv baac huaang jienv diqv dien wuov da'ganx hnangv, mv baac mbuo corc mingh zoux leiz-baaix, lungh ndorm mv gaengh njang, lungh ndongc haaix juangv, jauv ndongc haaix mbiaangc, corc mingh zoux leiz-baaix nzuonx daaih biauv lungh mv gaengh njang. Ih zanc mbuo mangc taux ih zanc mbuo buatc leiz-baaix dorngh don jienv laangh mbu'ndongx nor, mbuo bieqc leiz-baaix dorngh mingh yaac kuh zueiz yaac kuh yiem, kuh yiem mv baac maiv nangc maaih, cuotv liuz buoqc zaangc nyei hnoi laac maiv nangc maaih mienh mingh leiz-baaix dorngh daux gaux aqv. Fin-saeng aac, maiv nangc maaih mienh mingh leiz-baaix dorngh daux gaux. Kungx gorngv mbuo mangc taux wuov yiem, yie mbuo yiem Việt Nam nor, gorngv heuc da'hmz muonz se heuc leiz-baaix hmz wuov muonz wuov. Yie mbuo naaiv heuc leiz-baaix hmz wuov muonz oc. Mingh leiz-baaix dorngh daux gaux fai buoqc zaangc Ziouv se dauh baav mienh hnangv, dauh baav mienh hnangv. Za'gengh hnangv wuov zanc aqv. Wuov zanc mbuo buatc gorngv taux leiz-baaix, leiz-baaix hmz, leiz-baaix hnoi mv daaih buoqc zaangc Ziouv mv daaih fih hnangv, mienh camv fih hnangv. Ih zanc lorz mv buatc hnangv wuov loh. Ih zanc mbuo buatc naaiv seix zaangc nyei jauv hnangv nor, seix zaangc nyei jauv zoux bun mienh njormh mingh, maaih deix zoux bun mienh hnangv daic nyei, nyei waac oc, daic mi'aqv. điện thoại zoux bun mienh njormh, YouTube zoux bun mienh njormh, Facebook zoux bun mienh njormh, ziex nyungc njien-youh nyei jauv zoux bun mienh njormh. Ih zanc TV mienh yaac mv mangc aqv, TV maaih yaac an jienv ndau mbaanx mbuox aqv. Wuov zanc ndaaih koi cassette ziex nyungc jauv ih zanc an jienv ndau mbaanx mbuox aqv, jiex nzengc mi'aqv. Ih zanc nanv yietc dauh yietc norm phone hlo fai fu'jueiv, go go lun lun yietc dauh yietc norm phone nanv jienv, zueiz jienv yaac nanv jienv, bueix jienv yaac nanv jienv. Mv deix jauv zoux bun mienh njormh nzengc mi'aqv. Njormh nzengc mv haih mingh aqv. Hnangv naaic mbuo hnamv daaih dongh naaic oc, zoux bun mienh njormh mi'aqv. Zoux mv deix jauv zoux daaih bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei doz nyei jauv zaamv, buatc Tin-Hungh nyei leiz nyei jauv zaamv, buatc sienx Tin-Hungh jauv zaamv. Se gorngv mbuo mv ging jienv hnyouv daux gaux, gunv jienv mbuo ganh mv deix jauv za'laaic ndoh mbuo, mv deix jauv za'laaic gunv mbuo nyei maengc, dorh mbuo mingh mi'aqv, mingh piatv mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo hnamv taux gorngv, yie longc hnamv oc. Yie naaiv zanc yiem Janx-Zei Guoqv yie buatc jiez gorn mienh njien-youh nyei jauv, da'yietv jiez gorn ndaaih muangx ndaaih. Da'nyeic daaih taux ninh mbuo koi wuov deix wuov băng cassette wuov, cuotv aengx taux deix paenx, koi paenx, koi paenx liuz taux TV, TV liuz nzengc aqv, ih zanc maaih aqv, ih zanc aengx taux phone. Cuotv liuz mv hiuv duqv nqa'haav hingv phone nziex haih nzengc fai mv nzengc, cuotv liuz phone aengx maaih haaix nyungc aengx gauh zoux bun mienh gauh njormh. Mv hiuv aqv. Cuotv nqa'haav hingv nyei jauv mbuo mv hiuv aqv. Hnangv naaic yie longc hnamv taux naaic. Maaih deix laaix mbuo nyei, mbuo orv sin naaic mbuo mv njormh lorqc, mbuo orv sin naaic mbuo mv daic lorqc, mv baac maaih deix laaix mbuo nyei lingh wuonh naaic daic mi'aqv. Mbuo nyei orv lingh wuonh naaic njormh mi'aqv. Eix leiz njormh se dongh naaic, njormh nyei mbuo daaih laaix, ih jaax norm deix jauv ndoh mbuo se njormh, la'kuqv mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv, la'kuqv mingh fu-sux Ziouv, la'kuqv daux gaux, la'kuqv doqc Ging-Sou. Mv deix jauv laaix za'gengh zoux bun mbuo nyei se bun mbuo baamh mienh ih jaax hnoi buatc cuotv daaih gengh doix diuc nzengc mv joux waac. Laengz zingh oc. Yie maiv nyungc jaa camv, se jaa diqv dien naaiv hnoi oc. Ih jaax hnoi gorngv taux mbuo setv mueiz hnoi nyei lungh ndiev cuotv daaih nyei sic se buatc daaih doix diuc hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng oc. Liuz naaiv mbuo gengh fin-saeng donv mbuo nyei se mv dungx bun mbuo njormh oc. Mv dungx njormh, lingh wuonh mv dungx njormh nor, ging jienv hnyouv daux gaux. Yie buatc dien nyei se gorngv haaix dauh gengh ging hnyouv daux gaux nor, ninh mv njormh liuz nor, ninh mbuo yaac gengh ndau wuov hnangv wuov nangh nyei oc. Ndau wuov, hnamv daaih yie tipv diqv dien yie jangx zuqc mbuo muangx nyei yietc zungv ih hnoi njaaux nyei se lengc jeiv fin-saeng donv mbuo taux mbuo hiuv duqv taux maaih haaix nyungc cuotv oc. Nqa'haav hingv oix zuqc maaih haaix nyungc cuotv. Naaiv se benx zien nyei liuz naaiv yietc nyungc mbuo zuqc mv la'kuqv se mbuo zuqc hiuv gorngv duqv njoux nyei jauv naaic mv zeiz mbuo, wuov, mbuo zoux oc, mbuo Tin-Hungh bun mbuo liuz naaiv. Se gorngv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh, mbuo duqv njoux weic zuqc mbuo sienx Yesu duqv njoux nyei maengc. Liuz naaiv deix jauv ninh daaih, mbuo mv norm dorngx benx norm gorn-ndoqv yie hnamv daaih longc jienv nyei bun taux mbuo, mbuo zoux nyei yietc zungv naaic se biux mengh taux mbuo nyei sienx fim dongh mbuo duqv njoux oc. Liuz naaiv mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv, ov, mbuo oix zuqc zoux wuov zoux naaiv liuz naaiv duqv njoux. Liuz naaiv yie hnamv taux mv deix Ging-Sou nyei waac hnangv jauv fin-saeng gorngv taux oc. Liuz naaiv mbuo buangh zuqc domh naanc zingh naaiv, ei mbuo hoqc hiuv naaiv, mbuo yaac mv hiuv lorqc. Mv baac se yietc nyungc mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv weic mbuo, mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaiv hnamv daaih dongh siouc kouv nyei ziangh hoc nor, Tin-Hungh hnamv daaih maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv, ndau wuov yiem da'5 zaang, da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 11 yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. Se gorngv mbuo hnamv taux duqv njoux nyei jauv naaiv, mbuo duqv weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih. Naaiv benx norm dorngx longc jienv mbuo zuqc nanv wuonv. Liuz da'nyeic daaih, dongh mbuo hoqc hiuv taux wuov domh naanc zingh, hoqc hiuv taux wuov yienx deix jauv naaic, yiem naaiv lungh ndiev oix zuqc cuotv, oix zuqc buangh. Mv baac yietc nyungc mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv wuov duqv njoux nyei jauv ninh mv haih dingx laaih. Se gorngv mbuo sienx Yesu liuz, mbuo za'gengh camv dauh bieqc hnyouv, mv hnangv baac yie weic yie naaiv, yie sienx gorngv se gorngv mbuo koi hnyouv zipv Yesu liuz, Yesu bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ei Ging-Sou naaiv ninh duqv yietc liuz nyei maengc naaiv ninh za'gengh duqv mi'aqv. Mv baac dongh mbuo nyei maengc, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei eix leiz, oix zuqc goiv yienc hiuv ei jienv mbuo nyei sienx fim naaic zuqc bangc Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Liuz mv deix hnangv wuov fin-saeng njaaux gorngv taux mbuo zuqc buangh nyei deix jauv naaic ninh maaih cuotv orqc liuz nor, Buangh naaiv nduov wuov domh naanc zingh naaiv, mbuo maaih mienh yiem naaiv lungh ndiev sienx naaiv, ninh mbuo hnamv taux maaih buo nyungc sienx. Da'yietv nyungc ninh mbuo gorngv, ov, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv mv zuqc buangh deix jauv. Yesu ndaangc Yesu daaih nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv mingh ndaangc aqv. Liemh deix naaiv weic I^saa^laa^en Mienh 7 hnyangx. Liemh maaih deix mienh sienx gorngv, ov, naaiv aengx mbuo zuqc jiex buo yietc ndaamv-buonc mv bei 3 hnyangx lengh. Liemh maaih deix gorngv, ov, oix zuqc jiex 7 hnyangx naaic. Weic naaiv se gorngv mbuo zorqv mv yiemc Ging-Sou aengx caux lorqc nduov wuov Ndaa^ni^en orqc, Ging-Sou zorpc jienv nor, mbuo buatc gorngv maaih mienh yaac sienx gorngv naaiv se hnangv jangx gorngv taux I^saa^laa^en orqc, gorngv I^saa^laa^en, mv baac mbuo mv hiuv dingc orqc, mbuo mv hiuv dingc gorngv Yesu daaih zipv mbuo ndaangc, mbuo buangh domh zeqc naanc fai, fai mbuo zuqc jiex ndaamv-buonc fai mbuo dingc nqa'haav naaiv se mbuo maaih mienh sienx buo nyungc. Mv baac yie weic yie naaiv yie hnamv daaih yietc nyungc jienv nor, mbuo nanv wuonv se hnangv jangx naaiv, mbuo duqv yietc liuz, duqv njoux naaic mv zeiz weic mbuo zoux, mv baac Tin-Hungh bun mbuo dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu hnangv. Hnangv naaic se gorngv Tin-Hungh bun mbuo mv zeiz mbuo zoux nor, mbuo duqv njoux Tin-Hungh mv zeiz bun liuz aengx zorqv guangc orqc. Se gorngv mbuo hnangv naaic bieqc hnyouv naaiv bun cing gorngv mbuo haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu nor, mbuo gengh duqv njoux. Mv baac zuqc buangh deix jauv fai mv buangh nor, mbuo mv hiuv aqv. Oix jiex fai mv jiex liuz aqv, mv zeiz gorngv mbuo zoux duqv, mbuo diev duqv, mbuo zuqc duqv faaux tin-dorngh diev duqv nor, mbuo daic ndortv deic nyuoqc. Weic yie naaiv yie hnamv daaih mv zeiz norm gorn-baengx, mv baac mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Liuz nor mbuo zuqc nanv wuonv ga'naaiv se, se gorngv ih hnoi meih sienx Yesu, meih mv ngaengc, meih mv guangc Yesu naaiv daaih, naaiv se duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh duqv yietc liuz nyei maengc liuz ziouc mv zoux ei Ging-Sou nor, biux mengh wuov dauh za'gengh mv maaih, mv za'gengh sienx nor maah. Naaiv nor yie buatc naaiv benx norm dorngx dongh jienv nyei bun taux mbuo Iu-Mienh. Mv deix jauv yiem Ging-Sou Laauc Yaangh Sou nor yaac za'gengh zien nyei orqc, hnangv Fin-Saeng njaaux nor doix jienv naaic cuotv daaih orqc, liuz nor cuotv daaih liuz nor yaac donv mbuo hnangv haaix nor mbuo zuqc mbungh, zuqc mbungh. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo nanv wuonv nyei se duqv njoux nyei jauv yiem Tin-Hungh daaih bun taux dauh dauh sienx ninh nyei mienh liuz, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz naaiv cuotv liuz mbuo hnangv jangx gorngv janx gorngv ปฏิเสธ fai mbuo mv laengz aqv, guangc Yesu aqv. Hnangv naaic nor se wuov, ei mbuo orqc, ei mbuo laengz nyiemc. Mv baac naaiv weic yie naaiv hnamv daaih naaiv benx norm dorngx aqc haic nyei liuz naaiv, mv baac longx haic weic zuqc fin-saeng porv mengh duqv muonc haic nyei orqc, liuz tengx duqv mbuo mbungh jienv liuz bieqc hnyouv taux mv deix Ging-Sou nyei waac, haih tengx duqv mbuo nanv wuonv Ging-Sou nyei waac orqc. Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien nyei orqc, mbuo duqv njoux se yiem Ziouv Yesu daaih. Liuz naaiv Tin-Hungh yaac aengx oix bun mbuo ei jienv mbuo nyei sienx fim zoux hnangv. Zoih saeng oix zuqc ging hnyouv, oix zuqc wuov, oix zuqc gapv zunv orqc, zoux leiz-baaix fai zanc fin-saeng gorngv ging hnyouv daux gaux fai naaic se biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, dongh mbuo sienx nyei jauv. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh Tin-Hungh orqc. Naaiv mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, wuov bun cangx wuov Jiex Fuqv fin-saeng oc. Yie tov zuiz wuov, Jiex Fuqv fin-saeng jangx yie buatc nyei wuov, bungx jienv wuov guon qiex mv gaux nor, yaac mingh zatv guon qiex gauh faix njiec nor, zatv zuqc bungx qiex gauh mbui. Nyaiv zuqc fin-saeng gorngv nyei waac nyei ziangh hoc. Dorh jiex oc, laengz zingh camv haic, dorh fin-saeng caux fin-saeng duqv wuov aengx wuov kuinx mbuo yietc zungv muangx nyei mienh muoz caux mbuo yietc zungv juangc jienv yiem naaiv hoqc Ging-Sou nyei mienh jiu-baang mienh muoz duqv gengh oix zuqc ging jienv hnyouv orqc. Mv deix sic naaiv gengh oix cuotv aqv. Ei Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo mv haih goiv mv duqv, mv baac goiv mv duqv mv deix sic maiv haih cuotv orqc. Oix zuqc Ging-Sou gorngv ninh oix cuotv, mv baac se gorngv doix jienv mbuo ziangh seix zaangc nyei ziangh hoc, nduov, corc yiem naaiv baamh gen nyei mv gaengh duqv nduov mingh tin-dorngh nor, mbuo gengh aqc haic bun mbuo nyungc. Mbuo gengh zuqc hnamv Tin-Hungh, ging jienv hnyouv daux gaux liuz aeqv, gengh oix zuqc nduov nitv fatv Tin-Hungh cingx daaih haih diev duqv jiex. A'jang Kaeqv fin-saeng gorngv nduov, naaiv gaax gengh sienx Yesu nyei mienh mangc haaix norm dorngx. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, nduov mbuo haih ndorqc gorngv haaix dauh gengh sienx Yesu nor, se yiem 1 Bide 1 zaang 7 yiemc gorngv, nduov, haaix dauh gengh sienx Yesu nor, wuov dauh diev duqv kouv weic Yesu. Diev duqv ndo wuov buangh naanc zingh mv baac mv guangc sienx fim nor, mbuo bun cing dauh gengh sienx. Yiem longx, nyanc longx, hopv longx nor, haaix dauh yaac gorngv duqv henv nyei. Mv maaih naanc zingh nor, haaix dauh yaac gorngv duqv henv nyei, gorngv yie sienx longx Tin-Hungh. Mv baac yietv buangh kouv nyei ziangh hoc nor, mienh muoz corc sienx nyei fai? Naaiv ndo wuov maaih mangc Ging-Sou gorngv, naaiv deix sic weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic, oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo ni. Zien sienx nyei mienh oix zuqc sinx, ndo wuov, oix zuqc longc douz sinx. Eix leiz se oix zuqc buangh naanc zingh, se daaih hiuv duqv gorngv dauh lov naaic zien jiem fai mv zeiz zien jiem nyei. Zien nyei sienx fim naaic diev duqv naanc zingh nyei. Naaic benx fangx zeiv. Hnangv a'jang mbuo duqv buatc da'hmz norm yienx, da'hmz norm yienx wuov deix sienx Yesu mienh, ninh mbuo benx ziepc zuoqv nyei zorng-zengx. Maiv gunv lungh ndiev buangh ging-borqc maaih waaic nyei sic cuotv, mbuo jiu-baang mienh zuqc ging-borqc zuqc daix daic ndongc haaix, mv baac jiu-baang mienh corc diev jienv zunh kuv fienx nyei. Liuz aeqv, corc ndo wuov ziepc zuoqv nyei zaangv longx Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac, ndo wuov mv zunh jienv baamh gen mingh, mv biaux maiv guangc ninh mbuo sienx fim. Corc se kaux wuonv Ging-Sou nyei waac, corc se zaangv wuonv Ging-Sou nyei waac, zaangv wuonv cing-nzengc wuov bung, souv yiem Tin-Hungh wuov bung hnangv, maiv souv yiem baamh gen wuov bung. Mv gunv zuqc daix daic hnangv ndo wuov da'hmz norm yienx wuov deix gorx-youz nor, zien sienx nyei mienh aeqv, diev duqv kouv weic Tin-Hungh, laengz siouc kouv weic Tin-Hungh hnangv Baulo nor. Liuz mbuo nyei sienx fim se benx jiem hnangv nor. Aengx tov faan nzunc, da'hmz norm yienx se gorngv taux mbuo Giduc, mbuo jiu-baang mienh zuqc ging-borqc liuz aeqv, zuqc guangc maengc, zuqc daix daic weic zunh kuv fienx, weic zaangv wuonv sienx Tin-Hungh nyei zien leiz, zaangv wuonv Ging-Sou, laengz ginv souv yiem Tin-Hungh wuov bung, maiv souv gan baamh gen wuov bung. Aeqv, ninh mbuo weic souv yiem Tin-Hungh wuov bung zuqc ging-borqc liuz zuqc guangc maengc. Aeqv, ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Aeqv, ninh mbuo oix mbuox Tin-Hungh tengx ninh mbuo haaix zanc cingx daaih jaauv siou mv deix ndo wuov baamh gen, dongh gorqv-dekc jiu-baang, daic jiu-baang mienh, daic zunh douz mienh naaiv. Mv baac Tin-Hungh gorngv zuov jienv bun ging-borqc nyei jauv buangv soux mouc liuz Tin-Hungh cingx daaih liuc leiz. Naaiv se benx da'hmz norm yienx. Da'luoqc norm yienx gorngv taux naaiv baamh gen zuqc domh hei sic, maaih ndau dongz, maaih lungh jieqv, mba'hnoi jieqv, maaih hlaax siqv, liuz aengx maaih siec nyungc dongh wuov domh naanc zingh nyei siec nyungc. Da'yietv nyungc aeqv, ndau wuov ndau dongz duqv seix haic. Da'nyeic nyungc mba'hnoi jieqv, da'faam nyungc hlaax siqv, da'feix nyungc aeqv, ndau wuov hleix ndortv njiec, da'hmz nyungc aeqv, lungh hnangv sou njunc nor, njunc jienv mingh. Liuz aeqv, da'luoqc nyungc aeqv, norm-norm mbong, norm-norm koiv suiv pien. Weic zuqc gorngv maaih deix jauv naaiv se eix leiz se maaih nziex domh maaih wuom, domh yiemx daaih ndau dongz daaih bun wuom suiv dorngx. Liuz maaih ndau wuov, mbuo buatc taux ndau wuov NASA gorngv maaih norm hnoi oix maaih domh ndau dongz daaih ndau wuov wuom miangv suiv dorngx daaih. Gorngv taux yie mbuo Portland naaiv, taux Seattle naaiv zungv yiem ndau-ndiev, wuom-ndiev mi'aqv, yiem koiv-ndiev mi'aqv. Seattle mungv yiem koiv-ndiev mi'aqv. Hnangv Saint Lawr yaac yiem koiv-ndiev mi'aqv. Hnangv nor, weic zuqc maaih domh ndau dongz hnangv naaic. Liuz aeqv, naaic se benx da'luoqc norm yienx. Aengx cuotv liuz naaic da'cietv nyungc yiem da'luoqc norm yienx cuotv liuz deix sic aqv. Ndau wuov Ziouv Yesu oix daaih aqv, wuov deix sic cuotv daaih naaic zoux bun zoux hlo nyei mienh, zoux hungh nyei mienh, zoux maux nyei mienh, doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, Gorngv ndau wuov ninh mbuo naaic zoux hlo haic, mv zuqc gamh nziex nyungc, maaz haic, mv zuqc gamh nziex nyungc. Setv mueiz ninh mbuo zuqc mingh bingx mbaengx-ngaamv mbaengx-kuotv. Aeqv, zungv corc se aengx oix zuqc gamh nziex jienv. Liuz haih buangh Ziouv Yesu, siangx oix zuqc mbuox mbaengx, mbuox ndau wuov mbong, yietc daaih ndapv ninh mbuo daic nqoi, mv zuqc buangh Ziouv Yesu, zuqc ninh mbuo gamh nziex haic Ziouv Yesu. Ninh mbuo hnyouv ngaengc haic, maiv kangv goiv hnyouv. Zoux hlo nyei mienh, zaangv mengh dauh, baamh gen mengh dauh nyei mienh mv kangv goiv hnyouv. Maiv gunv ndongc naaic seix, mv baac ninh mbuo corc se laengz daic hnangv, gauh longx jiex buangh Yesu nyei hmien. Naaiv se ndau wuov da'cietv nyungc, yiem naaiv ndau wuov da'luoqc norm yienx nyei da'cietv nyungc, maaih siec nyungc cuotv daaih. Hnangv naaic nor, ndau wuov bun mbuo hnangv jangx fin-saeng mbuox mbuo nor oc, mbuo gengh oix zuqc benx mbuo nyei sienx fim aqv, zuqc gengh oix zuqc nyie daaih. Fin-saeng gorngv nor, nqaang nzuonx daaih hnamv Tin-Hungh hnangv loz nor, liuz aeqv, taux mv deix sic cuotv naaiv mbuo mv gamh nziex, mbuo duqv mbenc ziangx mbuo nyei maengc aqv, mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh, mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh, mbuo mv zuqc bingx Yesu nyei nza'hmien, mbuo gaamv duqv buangh Ziouv Yesu, benx a'hneiv haic. Dongh naaiv nzunc aqv, dongh bun cing taux gorngv yie sienx nyei jauv zuqc Yesu gengh ziangh jienv nyei. Ni, Yesu hinc cuotv, yie duqv mingh souv jienv Yesu nyei ga'hlen, dongh doix-dekc Yesu wuov deix, bun ninh mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo gengh ginv dorngc jauv mi'aqv. Ninh mbuo doix-dekc Ziouv Yesu, ninh mbuo gorngv Tin-Hungh mv maaih, mv nzunc hnoi Tin-Hungh daaih taux hinc bun ninh mbuo buatc aqv. Ninh mbuo gengh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih liemh Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh. Liuz haaix zanc mv deix sic cuotv, maiv gunv wuov, ndau wuov se gorngv mbuo goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh longx nor, hnangv jangx wuov Jiem En fin-saeng gorngv nor, mv deix sic mbuo jiu-baang zuqc zipv ndaangc yaac daaih laengz zingh Tin-Hungh aqv. Mv baac se gorngv mbuo corc se zuqc jiex deix naanc zingh nyei 3 hnyangx bienx, mbuo yaac mv gamh nziex, weic zuqc mbuo Ging-Sou mbuox mbuo ndaangc mi'aqv, gorngv deix sic oix cuotv. Fai mbuo zungv oix zuqc jiex 7 hnyangx, mv baac mbuo yaac mv gamh nziex, weic zuqc Ziouv Yesu oix daaih buangh mbuo. Liuz mbuo duqv mingh caux Ziouv Yesu yiem, mbuo duqv siev maengc weic Tin-Hungh, benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh a'hneiv haic. Mbuo mv gamh nziex yietc nyungc, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem zuqc wuov bung, mbuo yiem Tin-Hungh wuov bung. Mbuo mv zuqc hnangv wuov deix zoux hungh zoux hlo nyei mienh, zuqc mingh biaux yiem wuov mbaengx-ngaamv, mv gaamv buangh Ziouv Yesu nyungc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Deix nyei oc, laengz zingh fin-saeng tengx nzutv zutv maah, hnamv daaih longx oc. Fin-saeng aengx maaih hnyouv oix tipv deix fai oc? Wuov, gorngv camv yaac daaih camv nyei, yaac camv dauh fin-saeng. Mbuo yiem naaiv yietc zungv fin-saeng hnangv, tengx jienv gorngv taux dengv taux mv deix jauv naaiv gengh longx haic. Liuz yie oix gorngv joux se wuov, mbuo buatc yie mbuo yiem Meiv Guoqv nor, maaih deix janx-benx naaic, ninh mbuo gomv biauv yiem wuov lomc. Gomv biauv yiem wuov lomc nor, ninh mbuo hnyangx-dong naaic yiem California nor, ninh wuov douz ziec lomc ndiev. Maaih mienh jiex jauv buov douz ziec lomc ndiev, hungh jaa naaic bung ninh mbuo haah mv bun douz, douz laanh lomc ndiev, laanh nor, laanh zuqc ninh mbuo biauv. Laanh zuqc ninh mbuo biauv nor, ninh mbuo ih zanc ninh mbuo nyei, ninh wuov insurance fai ninh mbuo nyei cover, ninh mbuo maaih deix insurance mv oix maaic ninh mbuo nyei, ninh wuov ประกันภัย bun ninh mbuo. Naaiv yie zorqv norm nyungc zeiv daaih bun mbuo buatc taux ih zanc mbuo lungh ndiev naaiv ih ndorm ih muonz nor yaac fuqv fin-saeng nor njaaux mbuo mv deix yienx mv deix maaz naaiv bun mbuo buatc mv deix heiv sic, buatc mbuo nyei nzauh-zingh taux mbuo daqc, laanh taux mbuo. Mbuo hnangv nor biaux duqv koiv nyei. Mbuo nor haih biaux duqv, mv zunc deix douz buov mbuo, mv zunc deix douz laanh aac, ziec mbuo biauv. Se maaih nduqc nyungc mbuo oix zuqc kaux Yesu hnangv, daaih doic deix gorngv wuov oc. Maaih nduqc nyungc aqv, mbuo zuqc kaux Yesu hnangv. Tov ziqc zuiz wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei, yaac zeiz mbuo da'yietv dauh se mbuo sienx daaih. Hnangv zanc fin-saeng gorngv nor, mbuo zuqc goiv hnyouv daaih, oix zuqc sienx longx weic zuqc douz zieqc jienv taux mbuo, lamh taux mbuo gaengh ndaangc aqv. Zungv taux aqv loh. Liuz da'nyeic dauh se mienh muoz dongh wuov mv gaengh duqv goiv hnyouv wuov, zuqc goiv hnyouv daaih sienx mv dauh Yesu, sienx mv dauh Tin-Hungh, yie mbuo sienx mv dauh Tin-Hungh. Wuov ndau wuov Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 gorngv taux cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun meih mbuo duqv njoux. Naaiv se bun mbuo, mbuo zoux saeng mienh mbuo hiuv nyei, mbuo gorngv taux bun mienh muoz yietc zungv tengx jienv hnamv, tengx jienv corng-zingh. Haaix nyungc mbuo mienh buatc longx nor, mienh mbuox mbuo, haaix ndau maaih biouv nzueic, buqc gaeqv, haaix ndau maaic haaix nyungc zanc nor, mienh mbuox mbuo. Yie mbuo sienx Tin-Hungh se mv zeiz gorngv-baeqc, yaac mv zeiz gorngv huaangv, yaac mv zeiz oix nduov haaix dauh, liuz gengh zien hnangv nor nyei aqv. Mbuo longx mangc mangc ih zanc naaiv, hnamv daaih mienh muoz yaac haih mangc nyei. Yie gorngv taux douz zieqc jienv taux mbuo nyei gaengh ndaangc, taux mbuo biauv aqv. Haaix nyungc ปัญหา, haaix nyungc la'nyauv sic taux mbuo gengh camv, gorngv mv zien aqv. Aeqv, mbuo douz zieqc taux mbuo gaengh ndaangc, mbuo nor haih biaux duqv ndutv, mv zuqc douz zieqc mbuo nyei biauv, mv zuqc douz zieqc mbuo fai mv deix zeqc naanc naaiv mbuo haih biaux duqv ndutv nyei fai? Mbuo nor haih simv duqv mv zuqc mv deix naanc zingx la'nyauv mbuo, hoic mbuo. Naaiv gengh gamh nziex haic yaac jienv haic. Tov mienh muoz mbuo yietc zungv hnamv duqv tong nor, da'yietv dauh hnangv jiex gorngv nor, goiv hnyouv daaih oc. Da'nyeic dauh, mbuo mv gaengh sienx mienh muoz yietc zungv ceix jienv hnamv taux naaiv oc. Wuov gengh jienv haic. Yie gorngv camv nyei, gorngv camv nor gauh camv aqv. Yie tov gorngv mbuox naaiv hnangv, tov mienh muoz mbuo mv duqv nqemh oc. Caux yie mbuo sienx yie mbuo Tin-Hungh. Laengz zingh oc, yie gorngv mbuox naaiv. Nor se laengz zingh zoih fin-saeng oc, aengx duqv tipv deix gaax laaix naaiv. Se naaic mbuo aengx bun deix ndau wuov zoih fin-saeng tipv deix gaax laaix naaiv fai? Hnamv daaih hnangv naaic fai? Nor mbuo zien-zien nor za'gengh zeiz nyei nor mbuo hnamv taux mbuo sienx Yesu nor biaux duqv ndutv oc. Ngorc gengh mv sienx Yesu nor gengh maiv lamh hnamv lorqc. Naaiv mbuo gorngv daaih nor hnangv zoih fin-saeng gorngv, mv sienx nyei mienh muangx haiz yaac janx zipc zuiz zuqc ninh mbuo nor, mv baac zien-zien nor mbuo mv zeiz maaih hnyouv oix gorngv zipc zuiz haaix dauh oc. Maiv, naaiv mbuo gorngv nyei se ei jienv Ging-Sou njaaux, mbuo zipv daaih mbuo yaac sienx liuz nor mbuo yaac sienx daaih mbuo sienx nyei mienh yaac duqv za'gengh buangh zuqc deix jauv mbuo yaac za'gengh benx hnangv jangx mbuo duqv seix jiex oc. Liuz nor ziouc gorngv bun mbuo mienh muoz duqv muangx gorngv za'gengh zeiz hnangv oc. Hnangv naaiv nor mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv, ov, muangx liuz dienx taaih kungx gorngv sienx Yesu liuz aqv, mv oix muangx aqv oc. Naaiv kungx hnangv naaiv zipc zuiz mv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo gunv bieqc daaih koi hnyouv muangx oc. Hnangv naaic, ndau wuov aengx bun deix zanc fin fin-saeng fai ndau wuov setv mueiz mbuo hnamv daaih aengx gorngv deix setv mueiz liuz nor mbuo Laengz zingh ziex dauh fin-saeng gorngv duqv longx, gorngv duqv mengh haic lorqc, yie mv maaih nyungc jauv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov, zanc fin fin-saeng nor ninh ziex jauv ninh gorngv, ninh ziex joux waac yie za'gengh haiz gorngv liuz haiz nitv fatv mbuo nyei maengc, haiz nitv fatv mbuo nyei sin, nitv fatv mbuo nyei, hnangv gorngv mbuo yiem laamz nyei ziangh hoc ih zanc naaiv. Ninh aengx gorngv taux janx-zei deic-bung zinh ndaangc gengh jorm hnyouv Tin-Hungh. Ih zanc hnangv jangx buatc gorngv namx njiec. Zinh ndaangc mingh haaix mbaengx-huotv zoux leiz-baaix, mingh haaix lomc zueiz jienv ndamv muonz ndapv seix nyei zueiz haaix zoux leiz-baaix, doqc sou Ging-Sou zungv maiv doqc, baac nzung sou zungv maaih jorm hnyouv nyei wuov ziangh guanh nyei. Ih zanc leiz-baaix dorngh nzueic gorx, fin-saeng oc, donv jienv ndamv mbu'ndongx ndopv biauv qaqv oc, nzueic gorx. Baac mienh oix daaih fai nor, fin-saeng, mv buatc mbuo jiu-baang mienh camv nyei daaih niaa oc. Hnangv yie mbuo Janx-Taiv deix leiz-baaix hnoi se dengh dengh ih zanc za'gengh camv nyei. Cuotv liuz leiz-baaix hnoi naaic gengh zoqc haic oc. Hnangv gorngv zinh ndaangc naaic leiz-baaix hmz, zinh ndaangc maaih haaix norm hnoi leiz-baaix ih zanc, haiz fin-saeng gorngv leiz-baaix hmz mv baac maaih mienh camv nyei nor fai? Zinh ndaangc wuov zanc wuov jiez gorn wuov gengh, wuov zanc hnoi gorngv taux yiem baav bung maengx wuov, yiem baav bung maengx wuov leiz-baaix hmz naaic gengh camv nyei oc. Jiu-baang doic yaac camv hnangv wuov, dingh gong hnoi, dingh gong hnoi yaac hnangv, leiz-baaix hmz daaih fih hnangv nyei. Ih zanc yaac fih hnangv nyei lorqc, yiem naaiv haaix norm dorngx daaih baav bung maengx, naamh bung maengx daaih fih hnangv nyei lorqc. Haaix ndau daaih maaih norm baav jiu-baang naaic mv maaih leiz-baaix hmz maiv loh. daaih cuotv liuz kungx maaih wuov Dingh Gong Hnoi naaiv. Fin-saeng gorngv naaic gorngv zuqc yie mbuo jiu-baang mingh loh, za'gengh coqv zuqc mba'nziu norm dorngx mingh loh. Gorngv zuqc yie mbuo Janx-Taiv deic-bung mingh loh. Mbuo nyei jiu-baang naaic gengh dongh maaih ndau Dingh Gong Hnoi hnoi hnangv. Haiz gorngv gengh lueic fai lueic mingh zuqc leiz-baaix fai oc, hnangv jangv fin-saeng gorngv nor, naaiv se gengh laengz zingh haic. Nor se tov yie tov nzunv zunv dien ndau wuov, taux ndau wuov, longc zanc fim fin-saeng nyei waac gorngv lorqc, ninh gorngv ging hnyouv, ging hnyouv taux mbuo ganh nyei sienx fim, mbuo gengh zuqc sienx fim fai zoux leiz-baaix jauv naaic zuqc ging hnyouv. Yaac aengx ging hnyouv taux ndau wuov daux gaux nyei jauv, tov Singx Lingh tengx dorh. Yaac aengx ging, yie haiz fin-saeng gorngv joux waac za'gengh longx haic, ging hnyouv taux gunv ganh, gunv mbuo ganh. Fin-saeng gorngv gunv mbuo nyei m'zing, gunv mbuo nyei buoz, gunv mbuo nyei m'normh, muangx haaix nor gunv mbuo nyei hnyouv la'haaix. Mv bun ndongc wuov deix jaa-sic wuov oc, phone la'haaix fai, điện thoại la'haaix fai, TV la'haaix, baeng mbuo mingh nzengc. Mbuo zuqc gunv deix jauv, mbuo zuqc gunv ninh. Mv zuqc bun ninh daaih gunv mbuo. Yie mv baac ninh aav lamh gunv yie nzengc loh, fin-saeng. Fin-saeng gorngv naaic haiz gorngv duqv jiex taux yie fatv haic oc. Mbuo ganh haih gunv ganh. Naaiv yie haiz fin-saeng gorngv mbuo bung naaic, yie mbuo mv bung ninh gorngv hnyouv cie, fin-saeng mbuo bung gorngv gunv cie zeiz nyei fai? Yie mbuo yaac gorngv hnyouv cie oc, fin-saeng aac. Hnyouv cie oc. Naaiv norm baav gorngv gunv cie fai gunv cie, zaangv cie, gunv cie, zaangv cie. Hnamv daaih hnyouv cie, zaangv cie, ninh daaih ninh gorngv fih hnangv nyei. Maaih ziex nzunc wuov yie mingh jauv oc, mingh jauv yie m'sieqv dorn zueiz jienv sin hlen wuov oc, mbuo kapv cie beqv, mbuo hnyouv cie beqv diqv dien maaih deix buatc nitv janx fatv fai nitv ganh norm cie fatv fai zoux bun sieqv dorn naaic ninh ga'nyaang nyei gorngv, zuqc jangx jienv lorqc, mbuo gunv ninh mv zeiz mbuo gunv, mv zeiz ninh gunv mbuo. Cie mbuo gunv ninh aqv. Mbuo mv dungx gamh nziex, mbuo oix zuqc, mbuo weic ninh mv zeiz cie gunv mbuo nyei wuov. Hnangv gorngv taux mbuo gunv, jangx fin-saeng gorngv mbuo ganh zuqc gunv ganh, ninh ganh taux norm dorngx hnangv gorngv beiv hnangv gunv cie. Cie naaic zuqc bun za'gengh haih wuov deix haih gunv. Se gorngv mv haih gunv cie wuov dauh faix mingh zueiz jienv wuov naaic hnyouv naaiv, yie mv zueiz lorqc, fin-saeng, yie tiux ndortv ndaangc. Yie mv daaih gunv cie naaiv, yie daaih mv haih hnyouv cie naaiv, yie daaih tiux ndortv ndaangc. Hnangv naaiv mbuo ganh haih gunv mbuo ganh oc, mbuo tov Tin-Hungh tengx gunv mbuo, dorh longx mbuo nyei maengc. Naaiv se fin-saeng gorngv naaic za'gengh laengz zingh haic oc. Liuz naaiv fin-saeng gorngv taux ndau wuov, nzunc baav mbuo haih m'njormh fai mbuo haih daic fai, mv baac yie mbuo gorngv Ging-Sou fin-saeng dorh daaih maaih joux waac gorngv, nyie daaih maah, aengx taux nangh daaih maah. Maaih mv joux waac gorngv se mbuo hiuv duqv gorngv beiv, hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh haih nyie duqv nyei, za'gengh haih nangh duqv nyei nyungc. Mv zeiz norm mv yiemc Ging-Sou naaiv se benx eix leiz mbuox gorngv mienh muoz mbuo dauh dauh oc, mbuo za'gengh haih nyie duqv, yaac haih nangh duqv, weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo, mbuo za'gengh haih nangh duqv. Mv zeiz gorngv heuc mbuo yaac mv haih nangh, fai daic mingh mv haih, daic mingh daaih daic, daic hnangv mv zeiz. Weic zuqc maaih mv joux waac eix leiz beiv gorngv mbuo za'gengh haih nyie yaac haih nangh nyei nyungc. Ging-Sou ziouc daaih nungx joux waac nor, mbuo za'gengh oix zuqc nangh daaih oc, bun Ging-Sou heuc mbuo fai oc. Hnangv gorngv dienx taaih heuc mbuo oc, bun dienx taaih heuc mbuo nangh daaih, heuc mbuo nyie. Tov Tin-Hungh dienx taaih oc, tov dienx taaih tengx mbuo. Hnangv nor, ndau wuov setv naaic maaih deix nqa'haav laai setv mueiz haaix nyungc fai liuz nor dangh mbuo daux gaux. Laengz zingh oc. Hnangv mbuo hnamv taux gunv ganh nor, hnamv daaih Ging-Sou yaac njaaux mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo oc. Naaiv mbuo gunv jienv mbuo, dorh mbuo. Naaiv mbuo hnamv daaih se gorngv mbuo mienh muoz muangx dienx taaih nor, leiz-baaix nor hnamv daaih mbuo bun cing gorngv gengh gunv duqv mbuo ganh lorqc. Da'yietv benx jiez gorn gunv jienv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, gunv jienv mbuo hoqc hiuv, naaiv benx yietc kang. Liuz naaiv hnamv daaih benx ih zanc mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaiv maaih dienx taaih yaac mv zeiz cuotv naaiv. Hnangv aengx maaih wuov porv mengh Ging-Sou fai ni oc, aengx maaih ziex nyungc wuov hnangv daaih gorngv mbuo muangx deix ih zanc aengx maaih mbuo wuov audio benx wuov Ging-Sou nyei nzung, Ging-Sou nyei qiex wuov oc. Gorngv mbuo koi deix muangx deix naaic daaih bun cing gorngv mbuo gunv jienv, bun deix jauv longc zoux deix jauv nor, deix jauv naaiv Singx Lingh oix longc Ging-Sou nyei waac aengx longc mbuo muangx dienx taaih naaiv fin-saeng mbuo, Singx Lingh aengx longc deix jauv aengx tengx mbuo, tengx mbuo liuz naaiv mbuo aengx gunv duqv mbuo ganh. Yie hnamv daaih yie weic naaiv yie buatc zien nyei se gorngv mbuo ganh naaiv mbuo mau oc, mbuo baamh mienh naaiv mbuo nyei sin zaangc maaih hnyouv hnangv Ging-Sou gorngv, jangx zuqc Yesu caux sai-gorx mingh, Yesu mbuox sai-gorx mingh daux gaux, ging jienv hnyouv daux gaux oc. Naaiv sai-gorx hnangv nor njormh nzengc mi'aqv. Cuotv liuz Yesu hnangv, weic zuqc sin zaangc mau haic, hnyouv oix nyei, mv baac zoux mv duqv nzunc baav naaic hnangv naaic nyei. Mv baac Baac Yesu zoux duqv weic zuqc Yesu se bangc Singx Lingh nyei qaqv, Tin-Hungh yaac ninh, Yesu yaac maaih qaqv. Liuz Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv Singx Lingh oix tengx mbuo oc. Se gorngv Singx Lingh dorh mbuo, mbuo haih gunv duqv mbuo ganh. Hnangv haaix nor haih bun Singx Lingh dorh mbuo se hnangv wuov fin-saeng gorngv, ging jienv hnyouv daux gaux, ging jienv hnyouv daux gaux. Daux gaux benx za'eix dongh bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex nyungc za'eix nyei lorqc, mv baac ih hnamv daaih daux gaux benx yietc nyungc za'eix dongh bun Singx Lingh. Mbuo se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, mbuo yaac buatc yiem wuov mbuo Iu-Mienh fai mv zeiz Iu-Mienh, Janx nyei jiu-baang haaix ndau naaic buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong. Yiem gong-zoh Singx Lingh njiec nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo yiem gapv zunv daux gaux oc, Singx Lingh njiec. Liuz aeqv, camv norm gorn fai camv norm dorngx dongh wuov Singx Lingh zoux gong se sienx Ziouv nyei mienh gapv zunv daux gaux. Liuz naaiv gapv zunv nyei daux gaux koi hnyouv naaiv, Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv. Singx Lingh yietc zoux gong yiem hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac hnangv fin-saeng mbuo njaaux nyei, yietc zungv Ging-Sou dongh mbuo muangx daaih zipv daaih yie haiz yaac zeiz nyei, mbuo ganh doqc yaac zeiz oc. Mv baac Singx Lingh zoux gong yiem deix dongh mbuo hoqc hiuv nyei naaic, aengx gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv mbuo nyei aapv eix, aengx gunv mbuo. Jiez gorn naaiv ninh hnangv jaax ninh gunv maaih manc maaih manc gunv oc. Mv baac se naaiv hnangv janx longc ziangh hoc nyei, mv baac yie weic yie naaiv yie hnamv daaih yie buatc zien nyei nor, orn mbuo nyei mienh muoz-doic hnyouv oc, mbuo longc deix ziangh hoc nor, Singx Lingh oix gunv jienv mbuo liuz mbuo aengx haih zoux duqv, haih zoux duqv, haih zoux duqv dongh mbuo hnamv jienv oix zoux. Hnangv naaic, mv hiuv duqv hnangv haaix nor setv mueiz nor, yie div lai jiem fin-saeng nor mv baac mv haih haaix nor setv naaiv loh, liuz nor, bun gaeqv bun fin-saeng tengx setv. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz ziex dauh oc. Nor ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo mborqv nzaangc daaih lorqc gorngv nor waac, tov lai jiem fin-saeng longx siepv oc. Nor se laengz zingh mbuo oc, maaih ziex dauh za'gengh gorngv. Yaac maaih camv dauh gorngv a'hneiv haic duqv buangh Jiem En fin-saeng yiem naaiv oc. Ih doic mv ziex mienh muoz oc, yie mv nangc cuotv hnangv naaiv cuotv ninh, ninh mv janx se mbuo ganh nor. Maiv manc lorqc, maiv manc hoqc jienv mingh, maiv manc hoqc jienv mingh fin-saeng, se laengz zingh. Hnangv naaiv se dangh aengx jangx taux ndau waac maaih dauh yie mbuo nyei kuv doic nyei fin-saeng, guei liemh fin-saeng oc, zien-zien ninh daaih naaiv nyei, mv baac mv deix i ziex hnoi se maaih deix gong yiem Janx-Zei deic-bung oc, mingh mangc jiu-baang caux ndau waac hnangv gorngv yiem yienh mbuo mingh waaic hingv nor laaix se naaiv. Mingh mangc jiu-baang, mingh mangc jiu-baang, nziaauc jiu-baang, orn hnyouv jiu-baang la'haaix naaiv se mv gaengh duqv kungx nzuonx oc. Zuov taux norm hlaax dorngx fai zien-zien ih hnoi zungv dorngx lorqc, mv ziex duqv diuh nor leiz-baaix daaih mv daaih benx gaengh duqv jiu tong. Nor tov zuiz mienh muoz oc, tov zuiz mienh muoz. Hnangv naaiv nor dangh daux gaux. Nqa'haav laai dangh nor se jangx tov ndau waac, tov ndau waac, ei fuqv fin-saeng oc, daux gaux tov deix bun taux mv deix i dauh fin-saeng taux aav laai nyei baengc aengx caux ndau waac guei liemh fin-saeng mingh cuotv zoux gong yiem dinh norm guoqv oc. Se nor tov daux gaux weic oc. Liuz nor tov setv mueiz nqa'haav joux waac gorngv taux ndau waac yaac fuqv fin-saeng nyei waac gorngv, wuov deix mienh za'gengh gamh nziex haic, Ziouv Yesu daic nyei hnoi bieqc haaix mbaengx-kuotv nzengc. Mv baac sienx nyei mienh se maiv gamh nziex. Yie jangx taux zinh ndaangc yie caux nyei gorx Luc Fuqv wuov dauh wuov, yie mbuo nyiuv haaix nziaauc nor zorqv zaeng hlang hopv zuqc nor aapv daic mingh. Naaiv yie mbuo gamh nziex gorx nyei die nzuonx biauv, nyei die mingh ndeic nzuonx biauv, yie mbuo gamh nziex gorx yie mbuo faaux coux bueix jienv, bingx jienv, naaiv weic zuqc nor aapv daic mingh. Naaiv zoux dorngc mi'aqv. Naaiv se hnangv dongh ndau wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei gamh nziex. Se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuiz Tin-Hungh nzaaux nzengc, mbuo a'hneiv gorx Ziouv Yesu daaih ziangh hoc mbuo za'gengh a'hneiv zipv, mv gamh nziex. Se gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh za'gengh gamh nziex haic. Naaiv se tov setv mueiz njiec nzengc mbuo naaiv. Naaiv nqa'haav laai tov ndau waac yaac fuqv fin-saeng tengx daux gaux weic mbuo i dauh nyei gong-mienh oc. Naaiv se Lai Jiem fin-saeng aengx caux Guei Liemh fin-saeng oc. Liuz naaiv aengx daux gaux weic deix mienh muoz ziex dauh fai maaih ziex dauh mborqv nzaangc nziex doqc nzengc fai liuz naaiv maaih haaix dauh dongh ndau waac ninh mbuo heuc daux gaux waac naaiv tov fin-saeng tengx nzutv zunv dien norm dorngx. Naaiv bun ziangh hoc yaac fuqv fin-saeng oc. Ndau wuov yie zoux jangx yie guon zuqc phone mingh, mv buatc mienh mborqv nzaangc nyei jauv nyei. Tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh buatc, tov Tin-Hungh buatc mienh muoz qiemx zuqc nyei jauv liuz aeqv, tov Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz dongh qiemx zuqc, dongh yiem naaiv mangc hoqc Ging-Sou nyei dongh qiemx zuqc nyei, tov Tin-Hungh tengx jienv. Mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv yiem naaiv duqv hoqc Ging-Sou liuz aqv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv hiuv taux wuov ndaangc nyei sic. Ging-Sou bun yie mbuo duqv hiuv ndaangc taux maaih haaix nyungc cuotv weic mbenc yie mbuo sienx nyei mienh, haih zuangx mbenc yie mbuo ganh daaih zuov jienv norm hnoi, bun yie mbuo maiv haeqv zuqc yie mbuo. Zanc Diex Ziouv aac, weic zuqc yie mbuo hiuv ndaangc mi'aqv. Ging-Sou mbuox yie mbuo ndaangc mi'aqv. Liuz aeqv, sic cuotv daaih bun yie mbuo a'hneiv orn-lorqc weic zuqc hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac gorngv daaih gengh zien nyei. Ih zanc gengh nyungc-nyungc cuotv daaih dorh jienv Ging-Sou mingh, bun yie mbuo gauh maaih lamh hnamv, mv zeiz gamh nziex. Zanc Diex Ziouv aac, weic zuqc yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv, yie mbuo duqv mbenc ziangx, yie mbuo yaac sienx Ging-Sou, yie mbuo yaac gengh ndau wuov buatc Ging-Sou nyei waac gengh nangh ziangh zien nyei. Zanc Diex Ziouv aac, weic naaiv bun yie mbuo gengh duqv orn-lorqc haic. Zanc Diex Ziouv yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv jiu-baang yietc zungv nyie daaih fih hnangv nyei duqv lomh nzoih zuov jienv Yesu daaih nyei hnoi, lomh nzoih duqv maaih orn-lorqc weic zuqc buatc lungh ndiev gengh cuotv daaih ziangh zien ei jienv Ging-Sou mingh. Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo gauh maaih lamh hnamv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jiu-baang mienh muoz jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, maiv zeiz kungx daaih zoux leiz-baaix hnangv. Siev duqv leiz-baaix hnoi nduqc hnoi hnangv, daaih zoux leiz-baaix hnangv. Mv baac tov Tin-Hungh bun Yesu mienh jorm hnyouv oix hoqc Ging-Sou, gauh oix hiuv Ging-Sou camv jienv mingh, jorm hnyouv bun Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbenc yie mbuo ganh. Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, weic zuqc se gorngv yie mbuo mv mbenc yie mbuo ganh nyei lingh wuonh, baamh zipv baamh gen nyei jauv bieqc camv haic. Yiem yie mbuo nqorngv-famv mangc baamh gen nyei jauv, naanc nyitc nyei jauv camv haic, lorz kuqv Ging-Sou mingh nor, taux yie mbuo buangh seix nyei sic, yie mbuo diev maiv duqv, yie mbuo yaac ndau wuov maiv qaqv, maiv lingh wuonh nyei qaqv daaih borngz duqv hingh naaiv deix baamh gen nyei jauv. Zanc Diex Ziouv aac, yie mbuo yaac benx bungx lorh nyei mienh, dongh wuov hnangv hngongx wuov dauh biaa dauh m'sieqv dorn nor, youh maiv gaux. Zanc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun yie mbuo mv hnangv nor oc. Zaih yie mbuo zorc ziqc Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv hoqc naaiv deix Ging-Sou, aengx tov Tin-Hungh bun yie mbuo aengx jorm hnyouv aengx oix hoqc jienv mingh. Zanc Diex Ziouv aac, yaac tov daux gaux weic Ziouv nyei bou dongh juangc jienv yie mbuo yiem naaiv dienx taaih zoux gong nyei, daaih jien fin-saeng, tov Tin-Hungh nyei lingc nyei hatc maaz zorqv nqoi ninh nyei baengc, bun baengc. Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh aengx longx daaih jiex nzunc hnangv duqv caux jienv yie mbuo yiem naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Zanc Diex Ziouv aac, tengx jienv dienx taaih nyei gong mingh hingv. Tov Ziouv yaac orn hnyouv ninh mbuo hmuangv doic maaih qaqv nyei. Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac mv bun mv deix baengc haih jiex mingh hoic zuqc hmuangv doic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, aengx daux gaux weic tov Tin-Hungh ziux goux wuov Guoqv Liemh fin-saeng, Longx Singx fin-saeng, mangc yiem Za'gengh Guoqv mangc jiu-baang la'haaix, orn hnyouv jiu-baang la'haaix. Tov Tin-Hungh bun lingc ninh mbuo haih maaih Tin-Hungh cong-mengh, haih jaiv duqv ziex nyungc, ndau wuov bun za'eix ziex nyungc Ziouv nyei bou yiem Za'gengh Guoqv jiu-baang haih henv jienv faaux, maaih qaqv yaac haih zorc duqv dongh wuov la'nyauv nyei jauv. Yaac tov Tin-Hungh yaac tengx ninh mbuo, bun lingc ninh mbuo maaih ndau wuov Tin-Hungh nyei hatc maaz zunh Ziouv nyei kuv fienx fingx jiu-baang ziex norm dorngx dongh mingh nyei, bun ninh mbuo aengx jaa goiv jorm hnyouv nzuonx daaih zoux Ziouv nyei gong. Yaac tov Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo ndorm muonz yangh jauv mingh daaih bieqc cuotv ndau wuov jauv mbiaangc la'haaix, diuh mbiungc nyei ziangh hoc aqc la'haaix. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo oc. Yie mbuo naaiv daux gaux jiu ninh mbuo bun Ziouv Tin-Hungh, taux yie mbuo aengx maaih qangx duqv zipv ninh mbuo nzuonx taux naaiv ninh mbuo nyei biauv zong doic. Tov orn hnyouv ninh mbuo hmuangv doic maaih baengh orn, maaih bungx hnyouv nyei jauv. Mbuo juangc jienv daux gaux, guon leiz-baaix, guon naaiv norm ziangh hoc, yie mbuo ziouc hoqc Ging-Sou ziangh hoc daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mienh muoz se ih muonz tov zingh nzengc mbuo naaiv oc. Bye bye oc. Hungh ceix fuqv oc, buangh jiex. Ceix fuqv bun yietc zungv. Zuqc faix fim gengh hnyouv mbungv zuov jienv yie. Yie daaih nyei hnoi za'gengh yaac taux faang. Maaih mienh camv oix longc yie naaiv norm mbuox. Meih mbuo haiz maiv fienx mborqv domh jaax zungv, caux haih gorngv deic-bung lunx nyei fienx cuotv. Maaih dongh gamh nziex oix zuqc sienx wuonx Ziouv, setv mueiz nyei hnoi-liemh se maiv gaengh taux. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi-dieh gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv. Aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonx baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc yie Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic